Ya, ase masuk ma hita. Domma lewat jam 9 da. BKN jam 12 tutup. Mobil nami parkir ijai. Security nai mangkatahon jam 12 tutup, Pak. Tes, satu, dua. Iya, panorangta domma tongah 10, wahap, boi ma hita persiapan untuk melangkah maju bani sinode resortta. Ketua nami, bendahara resort pakon sekretaris resort. Adong homa lubangna. Adong, tapi na lain. Oh, yang kecil. Beda. Ai kan PGA do langsung fokus tahu. Jadi harus ada konektor juga. HDMI UTP ya. Coba tanya Ica. Malah laptop canggih on. Iya, kan ada konektor. Iya. Ya, horas ma hubanta haganupan. Tarlebih ma hubani nasiam hasoman nami pimpinan majelis saresort GKPS Cililitan. Sonai homa majelis, pengurus, ketua-ketua seksi saresort GKPS Cililitan. Jadi das ma panorang ni hubanta haganupan. Ibani panorang sadari on tanggal 22 Agustus 2020, ai ma hita marsinode resort. Anggo sabotulni na bulan April, tapi alani panorang do nampak hita sonon, janah parhadirta pe ibani ianan on mengikuti protokol kesehatan. Jadi non pe boi ibaen hita haganupan, hamalaskon hita ma, ase boi holi haganupan mardalan ibagas na dear ibani sadari on agendanta, ai ma LPJ atau laporan pengurus resort selama 5 tahun, pakon program untuk 2020, dob salosei holi ai, ibani baenonta do periodisasi untuk pengurus resort untuk tahun 2020-2025. Jadi malas uhur, ase icek hanami lobei hubani pimpinan majelis Cililitan, domma hadir. Ya, terima kasih. Pimpinan GKPS Lubang Buaya. Ya. Pimpinan GKPS Cipayung. Terima kasih. Domma lengkap tene. Pimpinan GKPS Cibubur. Ketua, sekretaris, bendahara lang hadir. Pakon wapeng. Oh. Ya, jadi domma hadir hita ganupan. Anggo hubani na mendaftar, kurang lebih kita 81 orang haganupan, pakon pengurus resort. Jadi ase tertib hita selama acara mamungkah holi das hubani salose, tetap memakai masker, jaga jarak, jangan sering bersentuhan. Jadi baik hita ma holi acara on seefisien mungkin, ase boi hita holi ya jam 12 atau paling dokah hita 2 jam, salose ma hita sinode resort pakon periodisasi tene, ulang melanggar homa aturan untuk protokol kesehatan. Jadi on ma huban nami mewakili pengurus resort haganupan atau pamungkah huban nami, ase selamat ma hita, selamat marsinode resort pakon periodisasi bani tahun 2020 on. Terima kasih ma hubanta, Tuhan Naibata ma mangkasomani hita, pakon marhite Tonduy Na Pansing ma holi na mangarahkon hita, mangajari hita ibani haganupan sesi rapatta tene. Terima kasih ma, ase ondoskon nami hubani inang bapa nami, mamboan doding mamungkah ma hita. Terima kasih, Pak. Nami share nami link YouTube. Ya. Ini, melalui hanami mungkin Tarubang Buaya masih bahatan malam hadir video. Kita hanami adong ma orang tua na lansia rumah, dobai piga-piga halak di gereja. Ya. Nah, anggo link YouTube kan berarti searah. Nah, lang boi bolak-balik tene. Alani hita janji Zoom. Zoom. Bang Zoom. Nah, maksud kami, ase masih butuhan hita oli. Ai ma, terima kasih. Ya. Ya, terima kasih. Memang anggo parsahapatta melalui Zoom pakon YouTube tene alani, tapi mungkin ma boi teknis ni Zoom ai. Jadi halani kondisi sonon, ibaen hita do metode ni na hadir ibani panorang on, on ma jumlahni, tapi untuk hubani majelis na dob lansia, ibaen do melalui alat telekomunikasi tene, media sosial, melalui Zoom. Pakon na adong na terakhir mendaftar, na ianankon ibani gereja masing-masing, termasuk ma i Lubang Buaya, adong do piga-piga halak ijai na hadir mengikuti holi bani rapatta, pakon sadokah sinode hita pakon periodisasi. Sonai homa i Cipayung, mungkin Cipayung lang adong na mendaftar, na adong i Lubang Buaya. Nah, jadi ibani hasomanta na lansia, sedia mandihuti melalui Zoom i tempat masing-masing. Nah, mudah-mudahan holi alat telekomunikasi on tidak mandek-mandek tene. Ase boi sedia mulai awal sampai akhir. Alani anggo alat telekomunikasi mangkatahonon lang boi saguru banta. Na holi pardear ni sinyal atau aha, ase boi sedia mangihutkon mulai awal sampai terakhir. Ya, na ma tugas-tugas nami holi domma ai sambil i aha ma on ipadear tene. Ya, lape ma. On ma boi Zoom ai. Oh, lang. Ya, nah ma boi Zoom tai. Kira-kira piga dokah nari? Anggo lang boi asa i par Lubang Buaya be hita ikonekkon. Anggo kira-kira lang boi padear, asa na adong on ibaen, sambungkon. Dua bebel. Anggo Cililitan kan bisa channel aha do, channel GKPS Cililitan. Iya. Ya, jadi sambil holi sebelum mulai hita, asa isambungkon koneksi ni holi, anggo lang boi holi, break hita tongkin tene. Nah, samsudi domma dong, hani ai, ma boi. Hah? Live streaming. Zoom ni. Zoom lang do boi. Nah, Mas Sekretaris, boi pakai Lubang Buaya sai connect hujai. Ulang holi janjita hubani lansia da melalui Zoom. Hape lang jadi, ya. Rencana ma dear, tapi pelaksanaan tidak bagus kan. Anggo lang. Cuma lagi sabu ge, sabu, kan kebakti kita paling tokit dasa. Maksudnya Zoom-nya, anggo lang boi pakai Zoom, tak Zoom ni par Lubang Buaya. Oma, ma boi. Ya, ase lanjut hita ma melalui ibadah parlobei hita sambil i-setting holi untuk alat komunikasi ni. Ase ondos hanami bani Inang Bipo. Rapat don. Iya. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 6, ayat 1 pakon ayat 2. Da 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 dan. Ham do ipuji uhurhon Jahowa Tuhankin. Ham do ipuji uhurhon Jahowa Tuhankin. Huambilankon do tongtong ganup binahenmu in. Hubotoh Ham do Langsung ma. Paunduk hita uhurta, marsada ma hita ibagas tonggo. Ham Tuhan Naibata na marhabangsa i nagori atas, roh hanami mangkatahon tarima kasih hu Bamu Tuhan. Na ija das bani panorang on ibere Ham bannami kesehatan, haluahon, marhitei idop ni uhurMu na mamimpin hanami. Sehingga bani sadari on boi hanami sada marhumpul kuriaMu GKPS Cililitan on mangadahon Sinode Resort GKPS Resort Cililitan. Holong ateiMu Bapa paima itoruskon hanami horja on lobei hanami manjalo gogoh humbaMu marhitei tonggo doding age hataMu na mapansing in. Idop ma uhurMu, marsahap ma Ham, sirsir ma hanami manangihon. Ibagas Jesus Kristus jalo Ham hanami riap pakon tonggo on. Amen. Syalom banta ganupan. Horas. Naha kabar? Ya, tarpuji Tuhan. Domu hubani paima ijahon hanami teks na gabe hatorangan ni subtemanta tene. Domu hubani penugasan ni pimpinan pusat, hanami ma isuruh atap pe iaturhon mambobankon tugas pangidangion sadari on. Adong tolu tene. Na parlobei padaskon ambilan, ai ma hatorangan ni subtema. Na paduahon mandihuti sinode resort. Artinya LPJ pakon program. Baru na patoluhon isobut mambobankon periodisasi. Domu hujai ase ibagas horjanta sadari on, totap hita boi kerjasama ibagas na dear tene. Ase boi mardalan aha na dob itotapkon, na dob isepakati holi mardalan haganup ibagas na dear. Na hubanta haganupan na gabe ambilan ai ma hatorangan ni subtema ibuat humbani Matius 5 ayat 18 das 19. Sonon ma ihatahon ijai. Ai na sintong do hatangkon bannima, ronsi seda langit pakon tanoh on, na so bulih marseda humbani titah in sada titik atap sada garis pe, paima saud haganupan in. Ase barang ise na marumbakkon sada pe humbani titah sietekan in, anjaha ipodahkon sonari bani jolma, ai do goranon sietekan i harajaon nagori atas in. Tapi na mandalankon anjaha na mangajarhon in, ai do goranon na banggal i harajaon nagori atas in. Sada nari ayatni humbani Markus 9 ayat 35, sonon ihatahon ijai. Jadi hundul ma Jesus, idilo ma 12 ai, ihatahon ma bani sidea: Barang ise na sihol parlobei, parpudi ma ia bani haganup, anjaha juak-juak bani haganup halak. Iformulasi ma on bani subtemanta, pasirsir ma kuria in gabe sipambobai na toruh maruhur, sihabiari Naibata, sibalosi ajar, ibagas biak na madear, ase lambin tarbarita goran ni Kristus. Isungkun hanami lobei, boi do pake face shield tumang atap maningon marmasker do? Masker ya. Banta haganupan, bani kenormalan na baru on, ibotoh hita do bani masa pandemi COVID-19 on, bahat do tatangatur ni goluhta na humbani na somal, maningon itadingkon hita, masuk hita bani kenormalan na baru. Termasuk ma ai social physical distancing, Pakai masker, pakon manjaga imunitas tubuh tene, ase mampu hita bertahan menghadapi mandompakkon na masa bani panorang parpudi on. Aturan ma ai. Ase sebisa mungkin boi kurangi hita penyebaran ni tene. Bani haganup aktivitasta, i parhorjaan, termasuk i pelayanan di gereja, termasuk age i tongah-tongah ni interaksita, i tongah-tongah ni masyarakat, sonai age lingkungan. Aturan na berlaku ma ai. Tapi perlu homa tangkas ididah hita, naha do hita mandalankon, mangkorjahon ai bani goluhta siganup ari. Mangihutkon holi ceramah subtema on, adong holi piga-piga kesadaran na ituntut banta. Na jelas na parlobei, i tongah-tongah ni na mandalankon aturan ai, i tongah-tongah ni na mandalankon peranta ai, na parlobei anggo iterjemahkon hita bani ayat ronsi subtema on, gabe sipambobai na toruh maruhur, gabe sipambobai na toruh maruhur, sihabiari Naibata, sibalosi ajar, ibagas biak na madear, ilanjutkon hanami jauh dearan humbani halak Parisi. Mase jauh lebih dearan humbani halak Parisi? I toruh ni teks on, ayat 20, hujahahon tene, halani porlu tumangon i tongah-tongahta tene. Ai huhatahon ma bannima, anggo seng daoh dearan hapintoran nima marimbang hapintoran ni sibotoh surat ampa Parisei, sabonarna so boi do hanima masuk hu harajaon nagori atas ai. Coba ma renungkon hita lobei ai tene. Hape karakter ni halak Parisi, anggo idah hita ahli Taurat pakon sibotoh surat ai, mereka belajar banyak hal. Anggo dari segi pangarusion, titik koma, kedisiplinan pakon na haganupan ni ai, lang tarimbangi hita sidea. Mereka bergairah untuk belajar, bergairah do homa untuk mandalankon ritual panombahon humbani Tuhan. Anggo ikaitkon, ibayangkon hita use hajongjongan tanuan. Sidea do ma unggul dalam on tene. Bergairah untuk menggali, mengevaluasi, bergairah untuk kehidupan spiritualitas. Jadi hajongjonganta nuan sebagai hamba-hamba Tuhan tene, sebagai parhorja ni kuria. Anggo lang ope daoh dearan hita hanjai, wow, sabonar lang boi nini. Ini menuntut banyak hal tanggung jawab. Ini menuntut banyak hal na boi irenungkon, ibenahi hita i tongah-tongah ni pelayanan dalam mewujud nyatakan tri tugas panggilan gereja, bersaksi, bersekutu, melayani ai tene. Ai ma segi katakan keunggulan na boi parlajari hita i tongah-tongah ni kehidupan ni halak sibotoh surat age halak Parisi ai tene. Tapi sisi legan, ada juga kelemahan kelompok on tene. Mereka memang katakan giat untuk menggali, giat untuk mempersiapkan diri belajar tentang segala hal, khusus ma ai na marpardomuan bani kehidupan gereja, age kehidupan dengan teologi, sonai homa age kehidupan sidea, spiritualitas ni sidea, bahkan humbani haganup do ianalisa sidea, ase idah hita bani parroh ni partubuh ni Tuhan Jesus hu dunia on, sidea do pabotohkon da, manggali humbani bintang ai ijai do tubuh Sipaluah. Luar biasa kehebatan ni sidea tene. Tapi adong kelemahan ni. Rupanya pendidikan ilmu na ipake sidea ai, pakon kehidupan spiritualitas ni na ipergumulhon sidea ai, dob ni ipergunahon sidea ai untuk kepentingan diri kelompok ni sendiri. Ya, barangkali humbani segi positif ni nongkan sidea bergairah luar biasa, memiliki katakan semangat na luar biasa menggali banyak hal, tapi bani segi negatif ni mereka lemah di dalam melakukan tindakan ronsi eksekusi pambahenan i tongah-tongah ni na masa bani goluh ni sidea. Ai do holi, idah hita i tongah-tongah ni kehidupan ni sidea pe, buei ma sidea munafik, buei ma use sidea lang mampu mandalankon na igali ai, na iimani sidea ai bani fakta kehidupan secara nyata. Jadi hubanta haganupan domu hujai, adong anggo kaitkon hita bani kehidupan bergerejanta sonari, ase ulang madabuh bani hal-hal katakan dari segi kelemahan ni halak Parisei pakon sibotoh surat ai, adong opat disiplin na maningon ihorjahon hita. Na parlobei sadar iman. Sadar iman. Huhatahon sonon, ibarat ni PHMJ opat tene. Ketua, wakil, sekretaris, bendahara. Anggo dong sadar iman, mase ma hanami na opat on mamimpin kurianta on? Atau kenari periodisasi age pengurus resort, mase ma hanami na gabe pengurus resort i resort GKPS Cililitan on? Maningon jelas lobei hajongjongan haundulan ni jawaban ai i tongah-tongah ni kehidupan. Halani na dob iondoskon Tuhan do Tonduy ase boi ihorjahon, ase boi idalankon hanami on, ase memiliki semangat, ase memiliki katakan ketaatan, kesetiaan hanami laho mangkorjahon parentah na dob isuruh Tuhan Naibata i tongah-tongah ni kehidupan. On ma na igoran sadar iman ai tene. Jadi ija pe holi situasi ni, aha pe na gabe pergumulan ini tetap bisa ihorjahon, ipartahankon hita halani laho mandompakkon, laho mandalankon ai haporsayaon na gabe onjolanni. Ai ma na parlobei, na paduahon sadar konteks. Skop i GKPS Resort Cililitan tene. Misalnya i Cililitan on, mase dong gereja Cililitan, mase berdiri gereja Cililitan on? Tentu dong do latar belakangni on tene. Mase berdiri GKPS Cibubur pakon Cipayung ya, Cipayung, Lubang Buaya. Adong do ganup konteksni on. Na lang boi ilupahon. Anggo masa PSBB hinan, kan dong do viral ai tene. Dong suami dan istri i mobil mangamuk ia, halani hundul parinangon ni lobei isuruh hu belakang. Hape kehidupan nami sada do tong i rumah. Suami dan istri. Ijon ma sadar konteks, rupanya adong do aturan secara katakan keluarga, keluar hun tongah-tongah ni keluarga berlaku ma aturan secara pemerintah. Ra sebagai parhorja ni kuria pe maningon totap on. Lang tartadingkon hita hajongjonganta ai tene sebagai majelis ija pe hita maringanan. Ai ma sadar konteks ai tene. Tapi ulang homa secara radikal hita mambahen lang boi homa ijalo hajongjonganta ai age ija hita marhorja, age ija hita marianan. Ai ma idah hita na paduahon, baru na berikut ni sadar aturan. Na ija do sipakeon. Memang anggo i tongah-tongah ni gereja adong do ketersediaan tene. Adong do keterbatasan bani aturanta tene. Tapi perlu isepakati, ihaporluhon hita, na ija do sipakeon. Anggo banta GKPS ada tata gereja, ada PRT, adong homa kesepakatan na isepakati, boi do ai tene. Na ija do tetap sipakeon. Tapi anggo ikaitkon hita on bani sadar aturan on, anggo contohni ibuat hanami contoh, anggo mamboli HP hita, handphone. Age merek-merek terkini na ija pe ai, seng pala sai iparimbagaskon halak be naha cara petunjuk pemakaianni ai. Yang penting dibeli, dipakai. Pertanyaanni mase? Halani dong pandapot ni katakan na dob mamiliki, mamboli hape ai, puri marseda holi adong do bengkelni. Jadi lang pala porlu ibaso-baso ganup petunjuk-petunjuknya tene. Halani yakin ia puri marseda dong do bengkelni hape. Pertanyaannya sekarang, anggo bani aturan on ise ma gabe bengkel? Na boi patorangkon, na boi patureihon. Ketika ada sesuatu katakan kurang dipahami, atap pe marseda pangarusion ni pasal aturan, ise do bengkelnya? Hita on ma majelis jemaat. Hita on ma parhorja ni kuria. Sai lang dong be hita holi beralasan tene, pimpinan majelis jemaat ma. Ya, hape do masintua misalnya kan. Sadar aturan. Nah, ijon ma ate, sadar aturan tene. Bengkelni hita ma tene. Songon na hape nongkan na marseda ai tene. Jadi na terakhir, sadar ilmu. Yakin do au, anggo i tongah-tongahta GKPS, boi do hita berkompetisi. Ase boi hita pe bertahan i Metro on, halani ada kompetisi yang kita terus perjuangkan humbani haganup tene. STEM GKPS oke do tene. Tapi sonaha do, on do sonaha pergumulan, sonaha do padomuon on, ase ganup pemimpin berbasis pelayanan. Age ganup karakter ni ilmunta i berbasis pelayanan. Tontu anggo marsipaetekan do, marsipatoruhan do, merasa saya lebih mampu dan lain sebagainya, tentunya tetap do na otik holi roh otikni ma, mambahen lang boi jumpah pelayanan na ibagas na dear. Tontu hubanta haganupan, halani hubani sadari on homa bahen hita periodisasi, na opat on totap namin, totap iperjuangkon ibani kepengurusan tene. Adong ijai sadar iman, adong sadar konteks, adong sadar aturan, adong sadar ilmu. Marhiteihon ni ai holi, yakin janah porsaya ma hita, anggo totap do niperjuangkon hita, saut do songon na iharapkon ni subtema on tene. Ihatahon ijon, ase gabe sipambobai na toruh maruhur, siabiari Naibata, sibalosi ajar, ibagas biak na madear, ase lambin tarbarita goran ni Kristus. Melebihi, nongkan ayat 20, halak sibotoh surat pakon Parisi. Mereka sudah benar-benar oke sebenarnya tene, dari segi kerja keras, dari segi disiplin. Tapi memang dong kelemahan sidea, lang ihorjahon sidea kerja keras, disiplin, pengetahuan ni sidea, sehingga mereka berusaha madabuh hubani kemunafikan. Nah, halani ai hubanta haganupan, tentunya ini menjadi patokan, anjuran banta laho meneruskan horja Tri Tugas Panggilan Gereja na itotapkon berbasis jemaat, berbasis resort, age das hubani pimpinan pusat. Ai ma hata ni Tuhan na pondok, andohar marguna ai i tongah-tongahta. Martonggo ma hita. Tarima kasih Tuhan bani idop pakon holong ni atei-Mu, domma ipabotohkon Ham bannami Tuhan. Sonaha hajongjongan nami i lobei-lobei-Mu sebagai juak-juak na ipakei Ham mangidangi tongah-tongah ni kuria in. Pos uhur nami Bapa. Tonduy-Mu na pansing, suruhan na humba-Mu, ai do tongon na gabe sijoloman, laho mangkobaskon haganup. Na marhiteihon ni ai holi, boi ma ijumpahkon hanami haporsayaon. Sonai homa situasi kondisi, age aturan, sonai homa perkembangan-perkembangan ilmu teknologi, na boi pergunaon hanami i tongah-tongah ni pelayanan on. Holong atei-Mu Bapa, laho lanjutkonon ma horja sadari on. Ai ma sinode resort sekaligus periodisasi pengurus GKPS Resort Cililitan. Holong atei-Mu, ibagas idop pakon holong ni atei-Mu, ramotkon Ham hanami. Ase boi haganup tahapan demi tahapan, domu hubani masa-masa pandemi COVID-19 on, idalankon hanami ai sebaik mungkin. Halani haporsaya hanami marhiteihon ni ai pasu-pasu Ham do hanami, boi hanami totap ibagas haluahon na humba-Mu. On ma hanami Tuhan, on ma tonggo nami, ramotkon Ham lingkungan on, ramotkon Ham age haganup pengurus resort age perutusan Sunda Bolon, ase marhiteihon ni hajongjongan horja sadari on, totap bahen hasangapon ni goran-Mu. Sonai age peserta sinode, Ham ma na mangkasomani, Ham ma ramotkon. Ibagas Jesus jalo Ham hanami riap pakon tonggo on. Amen. Anjaha sanggah mandoding, itaruhkon hita do galanganta hu lobei. Jadi na dua baris hubani ianan na sada on, na dua baris nari bani ianan na sada nari. Tene. Haleluya nomor 343. Banggal tumang do holongmu pabayu goluhkon. Banggal tumang do holongmu pabayu goluhkon. Na doyuk Ho, magou au, hape malua do. Ayat 2. Dob hutandai dirikin, megah ma uhurhin, salosei hape utangkin. Ibaen layak in. Ayat 3. Baen lompang hamagouan in, tarsangkut au ijin, ai idop ni uhur ni in. Riap ma hita mangkatahon tonggo na niajarhon ni Tuhan Jesus. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na mapansing ma goranmu, sai roh ma harajaonmu, sai saut ma rosuh ni uhurmu i nagori tongah on songon nagori atas. Bere Ham bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon pansasap nami bani dosa na soman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami boban parlajouan, paluah Ham hanami bani na magou. Ai Ham-mis ma da harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Idop ni uhur ni Tuhan Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma na mangkasomani hita on haganupan. Amen. Ya, na hadir tene. Tarima kasih ma banta, domma salosei ibadah pamungkah ibani sinodenta sadari on. Jadi ase lanjut ma hita hubani rapat sinodenta tene. Jadi ase icek hanami lobei sesuai hubani SOP-ta ibani sinode resort Satorap on. Pertama, na mangikuti rapat na hadir ibani iananta on, baru na paduahon untuk lansia isiaphon do melalui Zoom, pakon na i gereja na mendaftar na terakhir. Ase icek hita lobei, domma, kira-kira domma boi Zoom-ta i? Sekretaris, domma boi? Lape boi? Nah, ulang holi marsahapit jo, hape lang das bani sidea da. Ase sepakati hita lobei, anggo memang lang boi nyambung. Domma boi? Ah, berarti. Ya. Ise do anggo huidah sistem na, mohon maaf. Lang hapon hita manangar anggo dong sukun-sukun ni anak rumah. Huja do holi pos ni ai, ase botoh hita ge aha ni sukun sidea. Huja ma, buru bamu sekretaris. Ase tes no lobei, hubani sekretaris ma. Icek lobei, anggo boi, coba ham lobei sekretaris, hubani nai rumah. Isapa lobei. Anggo domma nyambung, ase lanjut hita. Tes lobei sada. Nai rumah do da, nai rumah. Urang na ijon. Na dob nyambung. Nah, coba, coba. Nah, golang hu Sintua Rosdiana ba, coba. Nah, Sintua Rosdiana. Baru nyambung. Marsaut ham. Ijo lang sorani. Pas ijo ge bae sorani. Ulang ini mas lang. Nah, sudah ma dong kami. Boi do? Apa silang tadi tertanya John? Audio ni ai suarani lang boi masuk. Ijon. Tes, tes. Suara ni ham ai tertangar, tapi ijon lang adong masuk i komputer ni sekretaris on. Masuk do? Boi do masuk hu speaker? Boi, boi, boi do, boi. Pamasuk ma holi da. Anggo dong suara harumah sai langsung ganup manangar. Tene. Ya, boi do kan. Coba ites na legan. Tes parcililitan, dong nai rumah lansia. Sintua Jeber ka lang adong? Kan di rumah do ana. Adong do? Jadi hubani nasiam holi nai rumah ganupan, anggo lang marsahap, i-mute tene. I-mute aha ni mic ni. Anggo sihol marsahap baru ibuka mic ni. Ulang holi ganupan ribut. Tes ma seng sel nari hubani, anggo lang hubani pendeta, pendeta BD Sumbayak coba. Pendeta BD, BD, coba cek coba. Sapa lobei pendeta BD? Buka gambar ni atau kam, ase buka gambar ni. Adong nangkin ai. Nangkin ai kemarin pendeta BD isi. Na adong ma gambar, jar gambarnya. Dong. Inang BD, inang BD. Sapa lobei? Selamat pagi nih. Inang pendeta BD. Hadir, oke. Nah, domma. Domma boi. Ya, ai ma ge maningon lansia do, kan ai untuk lansia do ge. Jadi domma oke kan? Domma boi lanjut hita. Ya, anggo boi sebelum pungkah hita absennya itu nih, absen. Absen hadir. Ya. Ase ibuat lobei hatoru absen ai. Domma. Anggo na hadir ijon boi menghitung hita, tapi anggo na hadir melalui Zoom gakni mungkin agak maol do menghitung sadia tene. Tapi holi anggo sanggah periodisasi maningon hitung hita do na aktif melalui Zoom. Nah, jadi na boi holi na mengikuti mulai awal. Mulai awal sampai akhir, ai ma holi na boi idata hita. Ai tu kam sekretaris. 30 halak hita. Hah? Ai ma jumlah na hadir. Ya, jumlah na hadir hita humbani haganupan on, humbani cinta perlu lebih. 40. Dong, dong, dong. 41, 44. Hah? Ini on. Dong on. Nah, na hadir. Oh. Han Cililitan na hadir 35 halak, pimpinan pakon majelis. Hun Lubang Buaya na hadir pitu. Walu halak pimpinan pakon majelis Lubang Buaya. Cibubur na hadir onom halak pimpinan pakon majelis. Cipayung 12 halak. Total ni haganupan na hadir itu kam. 35 pakon, 35. 61? Ya, na hadir 61 halak. Berarti humbani na mendaftar sebetulnya kan 81 halak. Jadi na hadir 61 halak. Jadi ai ma na mandihuti rapatta bani sadari on untuk sinode resort pakon periodisasita. Jadi halani domma lengkap hita, ase lanjuton hita ma hubani sinodeta, ase hubani Bapak Pendeta untuk membuka rapatta. Ya, horas ma hubanta haganupan Bapa Inang. Bani panorang on sihol hita setelah hampir tertunda aturan bulan Maret hinan, janah sadari on ma dengan protokol kesehatan na baen hita, sihol hita mangadongkon sinode resort, na ipadomu hita homa holi pakon periodisasi pengurus resort pakon parutuan sinode bolon. Na parlobei na sihol ipatugahkon hanami ai ma tetap hita menjaga protokol kesehatan, tetap hita pakai masker, jaga jarak, apalagi holi ketika hita memakai mic, saya kira ulang adong na membuka halani mic ta kebetulan lang adong pengaman ni, jadi tetap ulang lupa hita jaga jarak homa. Janah holi upayahon hita domma manriah pakon koordinasi pakon PMJ saresort, sinode resort on sidokahan 2 jam. Kita upayakan lang lobih 2 jam dengan selesai haganupan. Ase pakai hita waktu seefisien mungkin, anggo adong pe na laho marsahap langsung detail, to the point, aha na sihol sisahapkonon. Ai ma humbannami, ase hubanta haganupan, ibagas goran Naibata Bapa, pakon Anak ni Tuhan Yesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sadari on, Sabtu tanggal 22 Agustus 2020, resmi ma ibuka hanami Sinode Resort GKPS Cililitan. Amin. Ya, terima kasih ma. Jadi, halani domma ibuka pendetata, ase ondoskon nami ma hubani sekretaris mambaen laporan pertanggungjawaban selama satu periode tene. Jadi, ase ondos ma hubani sekretaris. Lang olani aha gi i on itampilhon. Oke, selamat pagi ma banta ganupan. Ya, selamat marsinode. Ibasahon ma laporan pertanggungjawaban pengurus GKPS Resort Cililitan tahun 2019 pakon rencana anggaran belanja tahun 2020. Iya. Jadi halani on domma ibagi hita hubani pimpinan majelis na sihol mangihut sinode. Jadi sepintas ma iserah nami tampilhon, baru holi ke masalah tanggapan dikit-dikit, baru terus selesai. Baru on laporan pertanggungjawaban buah sahap. Na paling penting ijon nangkanai piga-piga anggota jemaat na dob marujung goluh. Pakon pelaksanaan kegiatan pardongan ni kuria songon na on adong penurunan di bagas jumlah. Baru sekolah minggu. Sekolah minggu pe menurun. Memang tahun 2019 menurun do sekolah minggu pe, sonai homa kebaktian dewasa. Kebaktian dewasa. Jadi ada penurunan dibanding tahun-tahun sebelumnya 2018, 2019 ijon. Jadi menurun. Menurun do hita ijon. Partonggoan. Partonggoan pe di bawah target do terus. Tapi dibanding tahun lalu akan meningkat. 22,4 memang meningkat. Halani anggo i Cibubur penjumlahan sektor mempengaruhi kenaikan jumlah yang hadir dalam persermonan, partonggoan. Kategorial sekolah minggu, sekolah minggu dalam melakukan kegiatan-kegiatannya, ai ma bona tahun, sermon gabungan dan parhorja, domma pesta sekolah minggu domma ilaksanahon 2019, remaja pe sonai, pemuda domma mangadakon bintang ronang bintang Desember, gathering KPS pemuda dan lain-lain, seksi inang domma mambahen partumpuan na mardalan dua kali dalam setahun, dan perayaan pesta olop-olop ikut serta dalam perayaan olop-olop. NOMI pe domma ibentuk NOMI tahun 2019 ijon. Jadi kepengurusan NOMI domma ibentuk i Resort Cililitan. Sonai homa Bapa, kegiatan ni pitah partumpuan sisa hali 3 bulan, ai ma tingki i Cipayung dengan panduan-panduan Romo Suara dan vokal grup. Lansia, sonai homa lansia mambere mangadahon perayaan Natal, perayaan Paskah, terus mambere bingkisan, janah domma ibentuk kepengurusan tumpuan lansia i Resort Cililitan. Sakramen, horja banggal na pansing. Jadi hita merencanakan sakramen horja banggal na pansing opat hali dalam setahun, tahun 2019, janah na malaksanahon Cililitan Lubang Buaya Cipayung opat hali, janah Cibubur tolu hali. Kehadiran na marhorja banggal na pansing pe masih berada di bawah target 16,21%. Pandidion na pansing, pandidion na pansing domma iadahon i gereja-gerejata, baik Cililitan, Lubang Buaya, Cipayung dan Cibubur. Manaksihon haporsayaon, manaksihon haporsayaon diodangkon domma sahali i Lubang Buaya, Cipayung pe adong 14 halak. Pasu-pasu marhajabuan songon na somal ibaen do i gerejata masing-masing. Bona tahun, bona tahun ibaen do tanggal 12 Januari tahun 2010 ya. Marianan i Cililitan, boi na roh hita 100 halak do anggota majelis. Pertukaran mimbar pelayanan, pelayanan pengurus resort ke jemaat dilaksanakan pada bulan Agustus tahun 2019. Nah, pertukaran mimbar distrik dilaksanakan pada 6 Oktober 2019. Nah, melayani pakon majelis pakon guru-guru sekolah minggu. Pesta olop-olop resort. Mardalan do pesta olop-olop tanggal 15 September Minggu 2019. Tuan rumah ai ma GKPS Cipayung. Ikut ambil bagian do haganup jemaat bani panorang ai. Kebaktian hari-hari besar gerejawi, ya standar do banta ganupan. Persiapan petugas ibadah. Jadi persiapan petugas ai ma marhitei sermon gabungan, ai ma IPAN di Cililitan dan lokal di masing-masing gereja. Di Cililitan ai ma hari Rabu, hari Selasa GKPS Cipayung, Rabu Cililitan Nangkinay pakon Cibubur dan Kamis Lubang Buaya. Oikumene. Oikumene anggo ijon tata ibadah khusus, martata ibadah khusus do hita ngadahon tata ibadah. Oikumene ai ma HDS tanggal 24 Maret dan HUT PGI tahun 26B 2019, Minggu UM 2 Juni, pakon hari doa Alkitab 27 Oktober. Kesaksian, kunjungan pastoral, ai ma mengunjungi naburitan, na parpusok ni uhur, pakon na lang marminggu pe kunjungi pastoral, haganup jemaat do melakukan hal on. Kebaktian KPI, anggo on lang adong secara khusus mambaen pesta kebaktian penyegaran iman hita, tapi piga-piga kuria mambaen tap panorang ni saat-saat tertentu, tapi anggo resortta lape mambaen program on. Konseling pranikah, setiap anggota jemaat domma icoba on konseling pranikah na iboan pendeta. Jadi nanti tahun 2020 akan dikembangkan ini secara khusus, kita bikin program tahun 2020 berbeda dengan tahun 2019. Baru pengembangan spiritualitas yang berpusat pada hubungan yang dengan Allah, tetap do ai ma jemaat diusahakan membawa Alkitab, Bibel marhitei pendataan masing-masing jemaat, tapi on pe jadi tantangan do banta, halani panorang on ya gati do mar-handphone hita, tapi ai pe lang mengkurangi asal ma dear ipake alat-alat teknologi untuk melakukan ibadah online ai. Penggembalaan biasa do oleh pajolos jemaat untuk Jumat tanganan. Pelayanan aksi kasih, tiap jemaat do mambaen kunjungan kasih, bikin kinasan dan mendapat musibah. Ibaen do homa kunjungan hubani naburitan, pengembangan diakonia, pakon pengumpulan dana. Pengumpulan dana ai, ai ma anggo marujung goluh majelis saresort Cililitan on, resort Cililitan masing-masing jemaat perorangan mambere 20.000. Jadi anggo 250 halak hita majelis, berarti kali 2.000 ma na tertopu, seharusnya tertopu sonai. Jadi sekitar 5 juta. 5 juta ma ase sebagai mangurupi na marujung goluh. On pe tantangan data halani adong opat banta bani tahun on memang na dob marujung goluh, tapi lape ilakukan hita acara untuk hujai. Nanti holi pengurus na baru ma hujai. Pangurupion bani gereja na legan, otak tak ibahen hita, saladan bani pesta distrik 7, marpesta pangurupion do kuria i distrik. Bani tahun 2019, dihut do hita mambere pati-patian hu GKPS Tambun pakon GKPS Bekasi. Pelestarian lingkungan hidup, oke, biasa. Kebaktian persiapan UN. Jadi ijon untuk anak-anak kelas 6 SD, kelas 3 SLTP, dan kelas 12 SLTP, ibaen jemaat-jemaat do pemberkatan atau untuk menghadapi ujian nasional. Janah bani pendidikan on bekerja sama do GKPS pakon sada-sada bimbingan ai ma Ganesha Operation GO untuk membantu atau meringankan pembiayaan anak untuk membayar biaya pendidikan dalam keluarga masing-masing. Jadi alat bantu dalam mengembangkan pendidikannya, tapi dikurangi dengan diskon oleh GO. Pelayanan bidang kesehatan, jemaat-jemaat mengadakan bidang kesehatan hubani anggota jemaat. Pelayanan budaya Simalungun, kita memakai ornamen Simalungun pakon budaya-budaya pada hari-hari tertentu. Jadi masing-masing jemaat telah melakukan dengan baik. Optimalisasi sumber daya. Pendukung ni parhorja kuria, parhorja kuria. Parhorja kuria adong ni jemaat ai ma 309 halak, terdiri dari 139 halak sintua, pakon 108 halak syamas, pendeta tolu halak, penginjil wanita sahalak, guru-guru sekolah minggu 58 halak. Jadi tabel 1 adong do daftarni ai. Jadi na mandihuti sinode resort hita seharusnya 139 tambah 108. Jadi 247 tambah pendeta 250. 251 ma seharusnya na mandihuti sinode resort. Tapi na masuk hubannami data han masing-masing jemaat, ai ma sekitar 80-an. Tambah na i rumah 10, 90-an. Lansia nangkin boleh sekitar 120. Tapi nangkin ijon data ni hanya sekitar 67-an lah na hadir ijon. Padahal domma mendaftar, tapi na hadir ai ma. Baru persermonan, ibaen hita do persermonan, ai ma lokal pakon nangkin ai gabungan. Sermon lokal bahat ni 148. Jadi on semakin meningkat dengan adanya kondisi nangkin ai. Rapat-rapat, mardalan do rapat sinode resort tanggal 22 Maret 2019. Baru rapat koordinasi pimpinan majelis tolu hali, on rapat pengurus resort piga-piga, lima hali, koordinasi distrik tujuh, tanggal 19 Oktober dilakukan di GKPS Luang Buaya. Roh do hita hujai perwakilanta pe, roh do bani panorang ai, halani ai ma panorang terakhir atau parpudi bani pimpinan majelis na menjabat tahun 2015 sampai tahun 2020. Jadi bani panorang bahat do na roh tingki rapat ai. Pelatihan pembinaan, on programta lang mardalan tahun na lewat on lah, secara khusus lah be. Jadi on baru penyediaan on oleh untuk tahun on harus dijalankan lah, terutama adanya pengurus baru kan, sistemnya pakai Zoom boleh. Penyediaan suluh tukara, kegiatan pertemuan bona tahun parhorja. Janah bani bona tahun parhorja Resort Cililitan ibaen do penghargaan hubani na paling rajin marsermon na ipadas sanggah ai. Jadi cukup bersemangat do ma ijai. Pengelolaan dana keuangan anti bendahara, meningkatkan pengelolaan dana dukungan on, dan verifikasi keuangan. Verifikasi keuangan ai ma salah sada tugas untuk pengawasan keuangan. Domma ilaksanahon verifikasi bani jemaat-jemaat, ai ma tanggal 26 dan Januari dan 20 tanggal Juli Agustus 2019. On Juli strip Agustus ibaen hanami, halani masing-masing jemaat beda-beda ari ni untuk verifikasi keuangan. Halani anggo rap ibaen, kita rap, tapi undur-undur do bani pimpinan majelis, halani lang adong buat panorang bani saat ai. Jadi ibagi hita do bulan Juli dan bulan Agustus. Pengelolaan dana sarana, panorang on resort memiliki tolu rumah. Jadi asetnta i GKPS Cililitan ai ma tolu, adong tolu rumah. Ai ma sada i Ceger ditempati oleh Pendeta Juni Aman, na paduahon i Cibubur, Pendeta Hamonangan Sinaga, dan SMA 64 PW Tina Saragi. Jadi adong do tolu rumahta, rumah pengurus resort. Janah adong do homa ijon an aset dari inventarisir sada kendaraan mobil. Ai ma ibaen untuk pendeta resort, sada nari lang aha ni, motor ma, motor sanari. Ya, sanari motor. Baru hal-hal yang berkaitan di situ nanti akan kami periksa sama panitia inventaris lah. Jadi mereka dua melaporkan, nanti kita tinggal membubarkan kepengurusan inventaris. Pengelolaan aset. Meningkat sumber daya kekuasaan, oke. Penutup. Nah, sonai ma ipadas nami laporan on, arap uhur nami bani kesempurnaan on, boi masuk masukan. Nah, kanai arap uhur nami masukan on domma ibaen hanami, ibere hanami PMJ pakon majelis-majelis Resort Cililitan. Nah, i ma. Terima kasih. Tuh, kalau langsung makan. Terima kasih. Lanjutan untuk keuangan. Untuk partording ni keuangan umum bani tahun 2019, untuk anggaran ni 618 juta, realisasi 814 juta. Jadi adong do persentase bani anggaran 132%. Untuk di keuangan resort, anggaran ni 475 juta, realisasi pitah 269 juta. Anggaran ni pitah 57% do na tercapai. Rekap nami bani na jemaat-jemaat, anggaran ni per jemaat secara total 4 miliar 724 juta, direalisasikan 4 miliar 853 juta, anggaran terrealisasi 103%. Nah, total persepuluhan tahun 2019 secara total persepuluhan adalah 417 juta 396 ribu. Untuk bagianan ni jemaat di masing-masing satu resort Cililitan itu ada 104 juta 349 ribu. Artinya ai 25% dari porsi ni na itetapkon kantor pusat. 62 juta 609 ribu 400 i resort, porsi ni 15%, janah untuk pusat 250 juta 436 ribu 600, porsi ni 60%, ai ma na termasuk i bagian realisasi na kena i kantor pusat. Jadi secara umum partording ni, adong do partording ni rekapitulasi jemaat-jemaat ai, rekapitulasi, sorry. Untuk seksi-seksi, seksi pitah seksi sekolah minggu do na lang malapor keuangannya santorap on bani periodisasi nasida, halani posisi kondisi bendahara itu waktu itu rumahnya kebanjiran. Jadi laporannya, pertanggungjawabannya, mereka melakukan rapat pengurus dari Resort Cililitan itu menganggap saldo awalnya di semua sudah dianggap terpakai. Jadi partording ni untuk seksi wanita 3.835.000 untuk awal, 36 juta pemasukan, pengeluaran 40 jutaan, sisa ni saldo 153.000. Untuk pemuda 915.000, pemasukan di 13 juta koma 2, pengeluaran di 11 juta koma 9, saldo ni 2 juta 160. Seksi bapa 4 juta 520, pemasukan 19 juta 511, pengeluaran 18 juta 348 ribu, saldo ni 5683. Untuk saldo inventaris pada tahun 2019, halani lang adong kegiatan ni nasida, kondisi ni ai, saldo sebenarnya minus, tapi na dob mariah hanami pengurus resort bani inventaris, adong do na tading hutang untuk melunasi waktu pembelian rumah dari pendeta resort sama mobil, tapi domma sepakat nasida itu menjadi dihibahkan dan diputihkan. Jadi iserahkon nasida hu pengurus resort dengan saldo menjadi saldo nol. Ai dasa catatan nami untuk panitia inventaris, halani koordinasi nami naha tentang partording ni ai, anggo masalah jumlah ni mungkin holi atap na pengen panitia inventaris mengungkapkan atau tidak, ibere hanami holi panorang ni halani parsahapan hubani bendahara inventaris, sonai ma catatan nasida bani na ilaporhon bennami. Jadi ai ma secara garis besar, janah untuk ituruh ni poin B, secara teratur GKPS Cililitan pak sampai das hu Cibubur domma terperinci jumlah ni. Jadi pitah GKPS Cililitan do na masuk bani anggaran 2019 ai ma 139%, legan ni ituruh ni anggaran dope adong na 97, 87 pakon 92. Secara parduiton Resort Cililitan untuk tahun 2019 untuk kuria pakon na kebutuhan pusat ma lebih di atas 100%. Nah, i ma laporan nami untuk parduiton, masih lanjut ma, terima kasih. Ya, jadi hubanta haganupan, tarlobih nasiam pimpinan majelis saresort GKPS Cililitan, ai ma na boi irangkum pakon na icatat pakon na ilaporhon kegiatan ai ma marhite sekretaris resort. Humbani haganupan nangkin ai na dob ipadas ai, atap adong na porlu sikoreksion, sipadearon, sebelum holi itutup hita tene. Atap adong na porlu ikoreksi, sipadearon, humbani laporan na dob ipadas nangkin ai, ai ma kegiatan na ipadas sekretaris pakon keuangan na dob ipadas bendahara resort, na dob icatatkon, ituliskon, ilaporhon. Hubanta haganupan, tarlobih nasiam pimpinan majelis, atap adong homa sipadearon, sikoreksion. Ase bani panorang on, ibere ma panorang on sasesi ma baen hita. Jadi son ma langsung tek na adong lima halak, 10 halak, langsung sasesi ma. Ase holi sahali manjawab hanami halabi on. Panorang ibere hanami, ase catat nasiam tene, ise na marsungkun. Parlobei Inang Priska, Sintua Priska boru Sipayung, tulis nasiam. Baru na paduahon sekretaris hun Cibubur, Sintua Parulian Purba, na patoluhon porhanger GKPS Cililitan, Sintua Jamulianer, na paopatkon Sintua Ratna Dewi Sumbayak, na palimahon porhanger hu Cibubur, hu Cipayung, Sintua Sopian Girsang, na paonomhon Sintua Adil Purba. Masih tua kan? Ya, jadi adong onom halak na sihol marsungkun, ase catat hita holi, ibere ma panorang, hunjon ma ham. Bisa holi sungkun-sungkun ni ai, ase tarbuei ijawab nah. Guys, pada Ya, ini pendek ya. Ya. Manjalo ma homa. Ya, terima kasih. Yang pertama apresiasi hubani nasiam pengurus resort masa pelayanan 2000 sampai kepada 2020 ya. Terima kasih bani horja pangidangion nasiam i tongah-tongah ni Resort Cililitan. Bukan hal yang mudah ya, halani botoh hanami do marloja-loja ma nasiam mangkorjahon horja pangidangion on. Yang pertama, hanya masukan barangkali untuk keuangan. Penyajian data keuangan seperti ini, kita tidak bisa melihat banyak ini. dengan penyajian. Ini masukan barangkali bisa diperbaiki ketika nanti akan membuat laporan. Kita hanya bisa melihat pencapaian kalau dengan penyajian laporan keuangan yang seperti ini. Usul nami, mengapa kita tidak membuat pertumbuhan, growth, pertumbuhan dari tahun 2020 dengan 2019 sebetulnya seperti apa? Bisa saja GKPS Lubang Buaya dalam pencapaian tidak tercapai 100%, akan tetapi dari sisi pertumbuhan dia lebih tinggi dari gereja yang lain. Sehingga kita berbanding di dalam, sebandinglah kita melihat antara growth dengan pencapaiannya. Jadi pencapaian itu tidak menggambarkan segalanya. Pencapaian 100% atau lebih, ketika pertumbuhannya kecil, berarti ada yang salah dalam targetnya. Atau pencapaiannya tidak 100%, tetapi pertumbuhannya sudah sangat tinggi, ada juga yang salah dalam targetnya. Berarti targetnya ketinggian, tidak sesuai dengan SDA, nah, sumber daya anggaran yang ada di jemaat. Jadi usul nami, alangkah baiknya kalau data keuangan ini kita sajikan growth, pertumbuhan, sehingga kita bisa melihat, membandingkan secara tingkat resort, jemaat mana yang growth-nya di bawah resort, atau jemaat mana yang growth-nya di atas resort. Ini membantu keuangan tingkat pusat ketika nanti akan melakukan analisa laporan keuangan tingkat jemaat. Nanti dari kantor pusat dia akan dengan mudah, oh iya, laporan tingkat pusat kita anggap itu nasional, pencapaian tingkat nasional sekian persen, growth keuangan kantor pusat sekian persen. Dengan mudah kantor pusat akan melihat jemaat-jemaat mana yang pencapaiannya tidak 100%, growth-nya lebih rendah dari kantor pusat. Jadi kita akan sangat membantu laporan keuangan kantor pusat ketika kita menyajikan growth. Dengan penyajian growth, kita bisa membaca banyak. Kita bisa membandingkan tahun sebelumnya dengan sekarang dengan kondisi yang apple to apple. Seperti itu. Jadi harapan nami, penyajian laporan keuangan ini dilengkapi dengan growth ya, dengan growth. Tentu bendahara resort akan dengan mudah menghitung growth keuangan. Kalau akan lebih baik juga growth selama tahun kepengurusan nasiam. Sehingga bisa kita buat grafik. Grafik growth dan grafik pencapaian kita sandingkan. Apakah itu dalam bentuk grafik batang atau grafik apa saja? Itu akan dengan grafik kita bisa, oh iya ya, ternyata GKPS Lubang Buaya pencapaiannya sekian tapi growth-nya bagus gitu. Berarti tidak semata-mata diukur dengan pencapaian untuk laporan keuangan. Baru untuk kegiatan, laporan keuangan, laporan keuangan sekolah minggu agak sedikit mengecewakan ya, masih boi kembali ke nol, dimulai dari nol ya gitu. Apakah tidak ada upaya, tidak ada catatan yang bisa dijejak untuk melihat berapa sebetulnya laporan keuangan sekolah minggu? Baru ma on sadokah adong kepengurusan ni sekolah minggu, baru ini ada laporan keuangan nol. Mohon maaf bani nasiam pengurus sekolah minggu periode na dob salpu. Adong do ijon pembimbing sekolah minggu. Tapi ini menurut saya tidak etis. Laporan keuangan di gereja seperti ini diperlakukan. Jadi tolonglah untuk seksi sekolah minggu, dilihatlah masa ada laporan yang diputihkan menjadi nol. Di mana ada ceritanya itu? Ini pertanggungjawabannya sama Tuhan. 1 rupiah pun sebetulnya harus dipertanggungjawabkan. Jadi bingung do hanami masih boi keluar sonon laporan keuangan sekolah minggu. Terima kasih. Untuk kegiatan ya, kegiatan sudah lewat ya. Nanti barangkali kita akan lebih banyak bicara pada program. Jadi sonai ma na boi padaskon nami, mohon maaf. Terima kasih. Ya, terima kasih. Lanjut ma Sintua Parulian. Ya, horas banta haganupan. Ya, jadi terima kasih bani nasiam pengurus resort na dob mambaen laporan on tene. Na perlu ikoreksi, na koreksi do son sebenarnya, domma hita koordinasi, cuma au lang sempat selesai bani hita koordinasi na salpu. Ai ma bagian lampiran, lampiran nomor halaman 18. Ya, jadi ijai bani pagori mangihutkon martambah pakon moru. Ijai bani nasiam itulis yang datang waluh, yang tubuh enam, jumlah 14. Pindah sada, marujung sada. Harusnya totalnya 12, bukan dua. Ya, jadi boi koreksi holi ai, ai ma na pertama. Na paduahon halaman 20, tabel yang 10, pasal sermon. Ijai idah hanami NA, lang adong. Artini kan hanami sebagai sekretaris jemaat ya, merasa terganggu dengan ini gitu loh, lang adong ijai angka. Nah, pertama, sintua parhorja na hadir bani sermon, ai ma waluh, syamas 17, totalni 25, dan dibagikan dengan 40, bukan 42. Hanami haganupan 40 do hanami, sintua nami, jangan, bukan 42. Jadi total persentasenya adalah 62,5, bukan 48,7. Ase boi koreksi hita tene. Ai ma na padua, na patoluhon halaman 21, ijai pe parhorja kuria ini yang sermon gabungan. Ijai dong do total baen nasiam 17, memang benar 17, cuma ini angka yang untuk sintua tidak ada. Sintua ijai na pasti lima, syamas 12 yang hadir. Jadi pembagiannya 40. Jadi 17 per 40 harusnya bukan 40%, tapi 42,5. Jadi ase boi data dear tene. Ai ma mungkin bennami, terima kasih ma. Oke, lanjut bani Parhangir Cililitan, Sintua Jamulianer. Iya, sarupa pakon ni sekretaris Cibubur, halaman 19, tabel 6. Ijai lape tarisi, dalahi 78, naboru 119, jumlah tetap. Terima kasih, ase padear. Perbaikan tabel. Lanjut. Jalo, be. Ratna Dewi. Perbaikan. Perbaikan tabel halaman. Ya, terima kasih. Parlobei mangkatahon tarima kasih do secara pribadi bani nasiam pengurus resort. Ya. Puji Tuhan, sehat-sehat nasiam mengakhiri masa periode tahun 2020 on. Semakin diberkati keluarga nasiam. Amin. Ya, terima kasih. Ya, jadi anggo au, pasal kegiatan do na boi hupadas, halani kalau saya nggak salah laporan on kan das do hubani pusat. Jadi dari laporan inilah nanti pusat melihat bagaimana kegiatan Resort Cililitan sebenarnya. Jadi dari laporanlah kita bisa melihat apa-apa ini. Jadi kalau saya pribadi menanggapi anggo laporan on, memang domma marloja terlebih sekretaris, tapi penyajiannya terlalu bersifat umum. Jadi tidak bisa melihat perkembangan kegiatan per gereja-gereja. Kita kan ada empat. Terlalu bersifat umum sekali. Jadi kita nggak bisa masuk ke dalam, apalagi orang pusat yang di Siantar. Saya aja yang di Cililitan tidak, santabi bani nasiam, laho padearhon do hanami. Pertama, pardong ni jumlah anggota kuria, dong ijai catatan Cililitan lape masuk. Kenapa sampai belum masuk kan? Ai do, ija aha ni on untuk pardearhon laporan. Lalu yang kedua nih, partonggoan majelis. Ibaen nasiam persentase partonggoan majelis, tapi yang ada hanya Cibubur dan Lubang Buaya. Di mana Cililitan dan Cipayung? Jadi kurang lengkap data ni ai. Padahal kan ini kan sudah kegiatan yang sudah berlangsung. Baru yang berikutnya lagi, kebaktian pada hari-hari besar gerejawi, pitah ai kataon. Padahal hari besar gerejawi itu kan dong Paskah, Parmatei, Natal. Jadi tidak pas gitu aha ni, lang i aha, lis-lis ni lang. Apalagi nanti kalau dikatakan Paskah, apa yang dilakukan oleh Lubang Buaya? Apa yang dilakukan oleh Cililitan? Kan on kan sebenarnya kegiatan on menggambarkan apa sih yang kita lakukan dalam tahun 2019 on. Lalu tidak ada kegiatan-kegiatan jemaat, tidak ada, kosong, umum sekali bahwa berjalan kebaktian hari besar gerejawi. Baru yang berikut nih pasal marhajabuan, on pe selalu umum banget bahwa memang ada, tapi tidak ada berapa di Cililitan, tidak ada realisasinya. Secara pribadi au penting tumang do pasal na marhajabuan on ipadas. Apakah pemuda-pemuda kita masih rindu untuk diberkati di GKPS? Kalau mungkin nanti tahun 2019 hanya satu-satu, kan bertanyalah orang pusat, perlu pembinaan barangkali untuk pemuda di Jakarta sana. Kenapa mereka tidak rindu untuk diberkati di GKPS? Jadi secara jumlah maningon nami perlulah ini disampaikan. Jadi supaya ada masukan bani pusat, oh iya ya, ini. Terlalu bersifat umum dibaen do. Aha, pranikah, pitah sonai, harusnya berapa yang diberkati di Lubang Buaya, berapa yang diberkati di empat gereja ini, perlu nggak? Ai do. Jadi kerinduan pemuda itu kalau kita kan pengennya ditingkatkan lah kerinduan mereka diberkati di GKPS ini. Kalau nggak mereka nanti yang mempertahankan GKPS siapa lagi? Baru na berikut ni masalah diakonia sosial. On pe diakonia sosial ta kan domma adong opat gereja. Tapi hal untuk hak ni kan berbeda-beda. Ini pun tidak terlihat dalam laporan ini. Tapi ada diakonia sosial. Ada, tapi tidak terlihat apa-apa diakonia sosialnya apa, tidak ada terlihat. Hanya diakonia sosial pelayanan untuk 20.000 na marujung goluh bani majelis. Tapi bentuk-bentuk ke jemaat itu tidak ada, tidak ada. Padahal ini sudah bertahun-tahun kita diakonia sosial. Baru na terakhir ini Jumat Tanganan tidak berjalan, opat gereja tidak berjalan. Nah, ini kan kita sedih banget ini sampai ke Siantar. Mungkin ini apalagi dalam masa pandemi on, program on 2020, gimana supaya bisa berjalan? Ininya nanti yang dibutuhkan di 2020 on. Ai ma huban nami, terima kasih. Lanjut bani Parhangir Cipayung. Shalom. Ya, parlobei terima kasih hubani nasiam pengurus resort. Ya. Ya. Jadi hanami na parlobei bani keberadaan majelista na ihatahon sekretarista nongkan ai, jumlahta majelis na adong i Resort Cililitan on termasuk pendeta 251 halak, hita na sinode ijon 61 halak, tambah Zoom 10 halak, jadi 71 halak, sekitar 30%. Jadi ini pembelajaran buat kita untuk ke depannya kita bisa lebih bijak lagi. Seharusnya namanya sinode, ya walaupun situasi Covid gini kan, tapi tetaplah menjadi atensi kita. Ai ma na parlobei, na paduahon mengenai laporan keuangan, na parlobei ijon adong panitia inventaris, kembali songon sikola minggu ai 0%, ya kan? Jadi sukun-sukun nami sonon. Jadi saat panitia inventaris roh hu jemaat-jemaat, kan adong do ya berupa janji iman kah atau keikhlasan menyumbang, itu domma beres ai. Halani paima di misioner nasiam, on panitia on lang adong be berkelanjutan humbani panitia berikut, pengurus selanjutni i resort on. Nah, jadi on sukun-sukun nami, halani aha? Ya mungkin husungkun bendahara, bendahara jemaat, kira-kira di Cipayung ada nggak ini beberapa orang lagi yang belum bayar? Wah, nanti saya lihat catatannya Pak Parhangir. Nah, kan? Jadi anggo adong do, apakah ini sudah diputihkan? Ya kan, karena saya lihat ini ya nol gitu kan. Jadi on ma sukun-sukun nami mengenai panitia inventaris. Nah, berikut ni, humbani Cipayung kas ni, anggo itor hita ijon, Cipayung ma sirendahan, 87%. On adong saldo akhir ni 252 juta, on kas ni pembangunan do on. Jadi on berbanding terbalik humbani halaman berikut ni on, ijon. Halaman piga ma on, na terakhir on, paima terakhir on. Ijon Cipayung setoran hu pusat 238 juta 207 300. Dari targetnya 157 695. Luar biasa Cipayung. Sementara di internalnya sendiri minus dia dibanding rekan-rekannya jemaat yang lain. Iya kan? Nah, ini yang saya katakan waktu kita rapat kemarin pimpinan itu, saya sampaikan bagaimana perhatian kita sebagai pimpinan untuk jemaat kita, untuk rekan-rekan kita majelis. Jangan eksternalnya kita harum, internalnya kita bau busuk gitu kan. Ini dilema bagi saya. Dan satu lagi di sebelahnya ini, saya nggak tahu kenapa Cipayung aja yang begini. Ini dalam kurung lagi dia, yang kas apa nih? Dana kesejahteraan pensiun, DKP. Ini Wah, ini saya juga kaget juga ditanya bendahara. Ini apa ini maksudnya operanger? Waktu bendahara lama nggak ada disampaikan ke saya katanya gitu kan. Ah, saya juga nggak ada disampaikan bendahara kita yang lama, saya bilang. Ini kalau utang kita, utang kita ada sekitar 7.593.050 rupiah ke DKP. Wah, ini gimana ceritanya lagi nih kan? Nah, jadi kami mohon penjelasan, ya. Kalau ada memang beban tugas tanggung jawab yang belum kami selesaikan, ya akan kami upayakan untuk selesaikan. Ya. Nah, tapi tadi bendahara yang nanya ke saya, saya tadi bertanya sama bendahara mengenai kas kita yang 252 terakhir, dia bilang ada diterima, cuma prosesnya ini kan memang kas pembangunan, bukan kas jemaat. Jadi itu yang bisa kami sampaikan ya terakhir nih. Saya lihat bendahara ada tanda tangan di sini, kenapa Pak Pendeta nggak tanda tangan? Saya bilang sama bendahara. Ya kan, bendahara jemaat tadi, saya diskusi aja. Ah, lupa kali katanya gitu. Ah, kelupaan itu saya tanyakan. Terima kasih. Ya, lanjut hubani Adil Purba. Baik, terima kasih. Salam ma banta haganupan. Ya. Bebas do marsungkun humbani haganup LPJ ai kan? Maksud ni na terlampir nangkin ai ma. Ai ma terlampir ai kan. Tapi berhubungan hujai do. Kegiatan, ya. Ini bisa masukan, bisa jadi pertanyaan. Nangkin do ma Yarbison ketua sektor Hacililitan. Masalah juma tanganan. Memang hanami sepakat do pakon pertanyaan ai. Pengurus resort bisa mengaktifkan supaya lebih jalan lagi masalah juma tanganan. Halani menurut hanami, sungguh ironis kita, salah satu aha do, visi GKPS tahun 2030. Bagaimana kita melaksanakan ini? Menurut hanami, on boi terlaksana gabe gareja siboan pasu-pasu janah sari. Salah satu adalah organ yang untuk melaksanakan sari ini adalah juma tanganan. Ai do menurut hanami, anggo gereja on, anggo na markebaktian tiap hari do, lang isuruh pe margereja, na sadar cuma pasti do markebaktian. Ai ma kira-kira. Halani ratusan sintua pakon syamas dan lain-lain na adong i saresort Cililitan. Ai ma na pertama. Paduahon masalah aset, pengelolaan aset. Poin 4.4 nangkin anggo lang salah hanami. Yakin hanami domma iverifikasi nasiam on kan. Pertanyaan nami nangkin, ibaen nasiam do identifikasi rumah. Dua rumah ada surat, satu tidak lengkap surat, kan ai do kan? Tapi mobil lang adong ijai ahana identifikasinya. Jadi au marpikir-pikir, jangan-jangan mobil yang dipakai pendeta Hamonangan itu mobil pendeta resort juga itu. Ah, itu maksudnya. Jadi supaya dijelaskan mobilnya ini A, B, C gitu. Ya. Ai ma sada. Paduahon, adong tartulis ijai tolu pandita na bertugas i resort Cililitan. Emang tolu do? Atik na dua? Dua pandita, sada penginjil. Ah, tapi ijai adong tolu, anggo lang salah tambah. Oh, ini ya, ya, bisa dikoreksi itu ya. Ya. Kemudian paduahon. Salah satu agendanta siang on, janah on do na gembor-gembor menjadi aha dari tahun ke tahun sejak periodisasi adalah PSB. Lang PSBB da, PSB, Perutusan Sinode Bolon. Ibani laporan ai, laporan yang disajikan, sada pe lang adong, hulak-hulak manjaha ai nangkin. Kegiatan ni lang adong kegiatan ni PSB ijai. Fungsi ni tene. Lang, fungsina tak diana be ijai, lang adong. Kegiatan lang adong, ya. Piga hali ma bana hu Sinode Bolon, aha ma na ibuat hujai, aha ma na ibuat hujon. Kegiatan. Hape ai do salah satu agenda yang paling seru nanti di sini. Kalau memang nggak adanya fungsinya, maka ngapain kita memilih PSB hari ini, kan ai do kan? PSB. Jadi mundur ma au calon PSB hu hata nanggo lang adong do fungsina. Ya, halani au mencalon do jadi PSB on. Halani kan sanggah ro pe tim pusat hujon na buron husungkun do abang on. Aha do fungsi nasiam sebagai PSB? Ai lang adong da nini do kan, ai do kan. Aja do marsada. Ai ma sada, yang terakhir. Sengaja do memang hubaen i poin patoluhon sungkun-sungkun on. Asa ulang boi ianulir nasiam kehadiranku ijon kan. Menarik do nangkin aha ni padas pandita utusan pusat. Sadar iman, sadar konteks, sadar aturan, sadar ilmu. Dengan tujuan ase jelas hajongjongan ni bani pelayanan horja. Ai do kan? Nah, satu tujuan. Di luar, di luar, di luar. Bahat do isu yang beredar. Anggo nasiam sintua, apalagi na dob i Tasbis on, lang masalah on. Tapi bagi kami yang Samas, saya akan menjadi agak ragu juga. Makanya belakangan saya bilang ini, kalau saya dikeluarkan nggak punya suara di sini, saya akan keluar. Periode Samas sudah berakhir sebenarnya tanggal 4 di Gereja Cililitan. Bulan 4. Halani 5 tahun do menurut aha do ai, tata gereja. Nah, walaupun dalam kebiasaan, bahat do pemaaf. Tapi hanami mangusul sonon. Anggo memang lang adong dope putusan pusat, lang adong dope periodisasi, nasiam pengurus resort boi ma mendorong kepada PMJ, pimpinan majelis, baen nasiam ma kayak satu adendum yang baru atau apa yang namanya, bahwa Samas yang sekarang masih legal gitu. Saya bicara di sini nggak legal gitu misalnya kan. Halani sudah habis. Nah, legalitasnya lain gitu. Ai do menurut hanami, apapun, atau na SK penambahan, atau na SK luar biasa, sampai selesai ya hon periode yang akan datang. Mungkin ai ma na ipadas hanami, anggo adong na salah, mulak huban nami muse. Terima kasih. Horas ma banta haganupan, shalom. Horas, terima kasih, shalom. Ya. Jadi adong onom halak tene na mambere koreksi pakon manungkun, tapi haganupan ai rata-rata ase ipadear untuk pelaporan. Na parlobei nangkin ai Sintua Priska Sipayung, pelaporan keuangan agar dibuat lebih mendetail perbandingan pertumbuhan setiap jemaat. Ase na botoh homa bertumbuh do keuangan ni sidea, setiap jemaat ai na menurun. Lebih jelas ibaen ase ai bagi motivasi. Holi bagian keuangan na manjawab tene. Baru Sintua Parulian koreksi ase ipadear holi tabel halaman 18 pakon 19. Perbaikan dai kan? Holi bani Yonas bani sekretaris. Humbani Sintua Jamuliar tong do perbaikan tabel i halaman 19. Sintua Ratna Dewi, kegiatan laporan dianggap hanya biasa, untuk pusat harus lebih mendetail. Karena ini menggambarkan kegiatan yang di sini. On ma buhi ni Resort Cililitan kan ai ma. Anggo buhi ni pe lang dear, naha sidea manjahai-jahai kan, ase ipadear lebih mendetail, ase botoh sidea homa naha pusat ai bahwa kegiatan di sini berjalan dengan baik, berjalan mendetail, anggo adong pe kekurangan ni holi, ase dong boi hap pusat mambere masukan atau himbauan. Holi bani sekretaris manjawab ai. Hubani Sintua Sopian Girsang, Porhangir Cipayung, keberadaan ni majelis pakon tingkat kegiatan ni mandihuti kegiatan-kegiatan gereja, sermon sangat minim. On ma memang aha ma ni pergumulanta ma on, sadokah pengurus resort au 5 tahun, lang ongga dope na hadir sermon gabungan di atas 50% jumlah ni majelis saresort. Paling rata-rata di bawah 50%, anggo i jemaat itu ada 60%, ada sampai 65% anggo setiap jemaat ne. Tapi anggo sermon gabungan selama 5 tahun on idata hanami, lang ongga dope melebihi bani 50% kehadiran ni majelis. Holi ase hubani pendeta holi mana mambere motivasi. Baru perbaikan laporan keuangan, terlebih keuangan ni Cipayung. Alani saldo ni ai lang saldo ni kas jemaat, itu saldo pembangunan. Ase holi bani bendahara ase padear. Humbani Samas Adil, jumatanganan tidak terdata dengan lampir, hape ibani laporan, hape ai sangat penting ibani setiap jemaat, ase ipadear holi. Baru penjelasan aset, sebetulnya anggo hujak ma jon anggo aset ai lengkap do ganup, cuman rumah na sada ai, na i Cikapuk ai, lape dong surat ni secara resmi, songon sertifikat. Tapi anggo na i Ceger, pakon na i onom opat, domma lengkap ganup, mobil ai pe dong do nomor STNK ni, dong do BKB ni, cuman lang icatatkon ibani pelaporan ai tene. Lengkap do ai, lang ilegal ai. Nah, jadi lang pala holi ilaporhon, dong do ijon surat-surat ni. Baru pelaporan kegiatan perutusan Sinode Bolon. Memang lang adong nangkin ai, ija hita nangkin ai lampiran ni pertanggungjawaban ai, lang adong kegiatan ni perutusan Sinode Bolon tene, tene ongga do bana mandihuti sinode hu pusat atau mandihuti kegiatan na legan, lang adong ilaporhon. Ai masukan holi ai sai ipadear sekretaris. Ya, jadi na mangihut masalah periodisasi nangkin ai masalah samas, mungkin holi boi do pandita holi manjawab ai. Halani memang biasani untuk periodisasi samas i jemaat salose sinode resort do biasani ai da. Tapi alani terganggu hita alani Covid on, jadi mungkin haganup terganggu untuk periodisasi. Tapi lang na ilegal, anggo tau holi pandita manjawab ai, tapi lang ilegal. Selagi masih ada itu tidak ada masalah, halani kondisi on do, sah do tong samas ai. Ase ondos kana bani sekretaris manjawab nangkin ai na porlu, ase ipadear. Iya. Ya, pertumbuhan masing-masing jemaat dimuat. Boi ma ate bendahara. Keuangan sekolah minggu dan panitia pembangunan selalu nol ope siparayakon do ai. On mungkin kendala-kendala ni kepada pengurus-pengurus seksi ai, ai maningon adalah rasa tanggung jawab lah untuk membuat laporan itu ai dasai. Jadi karena nggak ada jadi nol. Anggo panitia inventaris nangkin ai kondisi-kondisi nangkin ai minus segala macam dan kompensasi jadi nol. Tapi sekolah minggu maningon adong laporan. Nah, paduahon on tabel 3 ada 12. Cuman Cibubur idah hanami i laporan nasiam, na paling penting ijai songon dak tabel 10 ai, ibaen nasiam jai 21 per 42. Ai do i laporan nasiam. Jadi 42-nya kami anggap laporan di majelis Cibubur. Tapi ai pe holi, kita idah ma holi ai. 42 tadi, itu yang penting, makanya NA pun dia nggak ada di situ. Tapi jumlahnya yang marhorja 21, na patut roh 42 sesuai dengan laporan, ai ma ibaen hanami. Masalah sintua lang adong halani domma bisa mewakili total parhorja per na patut na roh. Ai ma untuk Cibubur nangkin ai. Terus nangkin ai Cililitan oke. Perkembangan gereja-gereja ope masukan-masukan do on hu resort. Tapi sebenarnya program resort memang lang sampai untuk hujai. Kita hanya mengkoordinasikan masing-masing jemaat laporannya. Jadi memang kalau memang secara rinci do laporan resort on, boi do ilampirhon hanami masing-masing jemaat. Ilampiran. Jadi satu jemaat Ya. Jadi halani ai do, baso pardong ni anggota Cililitan pe sonai do nangkin ai. Kegiatan gerejawi, ope memang iprogramhon hanami resort Cililitan, program gerejawi hanya dalam hal jumlah kehadiran yang mengikuti kegiatan gerejawi di masing-masing jemaat. Ai do program nami, jadi bukan kalau ada kendala baru akan diungkapkan. Tapi kalau salah satu tetap berlangsung dengan baik, kami anggap itu udah mencapai berapa, itulah kami laporkan. Alani resort on besaran itu aja yang kita laporin. Kalau masing-masing masuk ke teknis segala macam itu di jemaat-jemaat. Jadi lang iadop i laporan resort. HBN pe, apakah pemuda berdasarkan jumlah, apakah nggak ikut HBN gimana itu nih. Nah, idah hanami jai memang laporan ni jemaat-jemaat pe HBN ai, ai pe lang taridah piga na mandihuti. Jadi on ibuat hanami laporan-laporan on ai berdasarkan laporan-laporan jemaat. Jadi apa yang terjadi di jemaat, masing-masing jemaat lah yang tahu. Jadi kami kita mangidah laporan-laporan ni sekian hadir, sekian hari, sekian hari, ya cukuplah. Anggo secara detailnya itu mungkin perlu koordinasi lah sekretaris-sekretaris jemaat pakon sekretaris resort jai. Untuk diakonia 20.000 per halak. Nah, ini untuk diakonia yang kita jalankan di resort ini hanya program mengasihi 20.000 ini dalam tahun 2019 dan selanjutnya mungkin segitu juga. Tapi untuk apa, musibah-musibah nggak ada dalam program tahun 2019. Nah, terus Jumat Tanganan tidak berjalan. Ope keempat jemaat idah nami laporan nih, memang Jumat Tanganan ini tidak berjalan dari tahun ke tahun sampai 5 tahun tidak berjalan. Ini memang perlu ada apa namanya, cara dalam program nanti, atau memang kita masuk ke sana pengurus resort untuk mengitukan kan. Halani tiap tahun di gereja-gereja, jemaat-jemaat masing-masing pun masalahnya ini. Tapi udah dijalankan juga, misalkan pendeta sama-sama sintua datang ke beberapa orang anggota jemaat. Tapi udah jalan juga itu. Tapi maksudnya John tidak berjalan ai lang maksimal. Ai do John. Jadi masing-masing jemaat udah, tapi tidak maksimal perjalanan untuk parjumattanganan on. Baru hubani Porhanger masalah majelis sinode rendah ini nanti Amam jawab deh. Nah, keuangan rendah, jemaat rendah, baru Jumat Tanganan sama kegiatan sinode bolon. Nah, ope memang lang adong ilaporhon i resort sinode bolon. Nah, itu mungkin masukan ke pengurus resort juga kita nanti itu. Nah, asal ibaen nama laporan ni Pak John. Nah, jadi dua yang terpisah. Tapi biar ada untuk ke depan, perusahaan sinode bolon itu apa sih fungsi-fungsinya, tugasnya ngapain gitu. Jadi ada laporannya, digabunglah sama pengurus resort, itulah yang akan dibagi ke masing-masing peserta sinode. Ai ma mungkin selama ini memang nggak ada, bukan tahun ini, selama 5 tahun, mungkin 10 tahun itu nggak ada. Nah, jadi itu harapan kita, jadi nanti laporan dari sinode bolon kita bagi apa, dua laporan tapi jadi satu. Ai ma ilaporhon hubani nasiam. Memang anggo idah nami memang udah di sinode on mai horjaan misalkan ujai mambere masukan, misalkan Resort Cililitan mambere masukan masalah tingki ai anggo lang salah masalah persentase tingki ai tahun 2017 18 bersalah persentase persembahan bulanan. Jadi do ketetapkan misalkan di jemaat ini ada persentase 40 ini ini ini, ai pe domma iboan perusahaan sinode bolon hujai mambere masukan-masukan. Ya cuman hasilnya nggak ada, dalam arti ijai tetap berpatokan segini tetap. Nah, jadi ai do, cuman mungkin ke depan ase boi ma presiden boleh menjawab ase adong laporan ni ate. Ya. Itulah mungkin. Kalau sama tadi udah jelas itu, kalau nanti legal atau tidak legal katanya legal do ai anggo majelis sonai. Halani ini masalah program yang terjadwal. Jadi selama pimpinan pusat mengundur apa namanya jadwal itu tertunda, ya kita anggap legal aja sebelum ada keputusan yang permanen terhadap hal itu. Halani anggo sinode resort pe sampai bulan 9 masih bisa. Nah, tingki ai anggo jadwal ni Samas kan tingki ai bulan piga rencana pendeta? Bulan 7 kan? Nah, bulan 7. Nah, bulan 7. Tapi nggak jalan karena situasi. Jadi sampai bulan 9 datang surat dari pusat juga, bulan 9 masih bisa sinode. Kita tapi kan bulan 8 sekarang, tapi itu terdesak nanti. Tapi ai pe, itu masuk-masukan yang bagus untuk ke depan. Halani anggo Covid on memang nggak terjadwal ini, susah. Anggo songon terus mungkin program juga jadi pending-pending semua ya. Mungkin harapan dalam program 2020 nanti, ya itulah gimana kondisi new normal inilah dibicarakan untuk mengisi program. Jadi terima kasih, Pak. Ya. Boi ma. Boi ma. Terima kasih untuk penjelasan laporan keuangan. Paima patangkas hanami, adong na boi aha, panitia inventaris, bere hanami panorang. Ya, jadi terima kasih banta ganupan. Ijon hanami jongjong panitia inventaris. Dong piga-piga na sihol sipadason nami sehubungan nokkan ai kaitan ni hubani sukun-sukun atap pe tanggapan hubani laporan resort na berkaitan hubani inventarista tene. Ijon do bendahara inventaris, anggo dong poli na hurang, ase padas ham tene. Na parlobei ase botoh hita riap, bahasa panitia inventaris on ibuat humbani haganup jemaat. Jadi dong do perwakilan ni haganup jemaat. Harlobang Buaya, Cibubur, Cililitan, sonai age Cipayung. Na paduahon, haganupan inventaris, das hubani kipas angin, printer, pokokna legan-legan, domma dong datani, anjaha domma iondoskon hanami bani tanggal 3 Maret 2019, 2020. Halani panorang ai domma laho marsinode hita, cuman halani Covid tertunda tene. Jadi mungkin terlupakan soal ai. Na mangihut use soal keuangan. Oh. Ya. Jadi untuk keuangan ni panitia inventaris, terus terang memang dalam pencarian dana ni panitia inventaris, na ialami hita, ialami hanami, kan seng dong pemasukan rutin i inventaris. Sementara dong do kegiatan rutin pemeliharaan rumah. Jadi ke depan mungkin ai do holi na porlu ipikirhon pengurus resort na baru, bahwa panitia inventaris on mungkin hanya pengadaan na sifatni kepanitiaan tene. Anggo ibaen hita permanen, tontu haganup ma iurusi, termasuk katakanlah mangganti bolam ni rumah ni full timer, atap na legan-legan. Tapi kan lang dong anggaran ni panitia inventaris soal ai. Jadi ai do agak gamang kita pasal ai. Ai ma na rutin tene. Nah, secara umum keuangan na dong mase nol nokkan ai, hubani hita haganupan, kepanitiaan na dob diut hanami, termasuk humbani wakil ketua sonari, periode kedua. Bani periode pertama, dong do sebetulni piutang na gantung na iharapkon hita masuk marhiteihon janji iman. Bani panorang ai, ongga do hutahon bani pendeta resort sebetulni konsultasi hanami, apakah ini kita putihkan? Lape boi nini, paturut malah sonai lobe. Artini dong ma utang bani panorang, piutang panorang ai. Dob konsi ai masuk ma periode 2015 2020. Humbani haganupan janji iman, dong pe sekitar 100 juta na lang tertagih kita. Humbani Cililitan sekitar 35 juta, Cipayung 5 juta 400, Cibubur sekitar 58 juta, Lubang Buaya rekor cuma tinggal 1 juta, bani catatan akhir tahun tene. Halani ai, halani ianggap hanami do dong piutang, tontu berani do hita mambaen sebuah rencana kan ai do, lang mungkin lang ibayar janji iman. Halani ai ma ase baen hanami piga-piga pinjaman, domma ilaporhon hanami hubani pengurus resort. Na nilai ni termasuk duit resort na ipake 15 juta, lebih kurang koma sekitar 100 juta. Nah, detail ni domma dong ai bani bendahara resort. Nah, naha ma mangatasi on kan ai ma halani dong sekitar 70, 85 juta pinjamanta sonari. Nah, bani panorang ai masih lang itagih na janji iman on, kan ai ma persoalan. Domma itagih kita ai, domma marulak-ulak. Ai do kan pengantar nami, ai dong do perwakilan haganupan di jemaat-jemaat. Harusni domma ibotoh kita. Anjaha domma marulak-ulak ijalo hita. Tapi memang sonai ma kondisi na memang harus ipahami hita. Mungkin ada hal-hal, sesuatu na memang sonai ma kondisi ini, lang tartagih hita be ai. Nah, halani ai, kebetulan panitia inventaris na dong sonari termasuk piga-piga hasoman pengurus resort na ipanginjam bani panorang ai, domma dengan rela, dalam arti, ya halani domma sonon, malas do uhur. Age hita menyelesaikan on lang pala mahua. Kira-kira sonai do parsahapan ni ase angka ni ai nol. Jadi hanami ma tanggung jawab pasal ai. Anjaha ai pe dear do isungkun hanami naha, songon nongkan bendahara on isungkun hanami panorang ai. Ai naha do horjamu bendahara? Malas uhur ketua. Dapat proyek homa hanami nini. Jadi guna naha mon ningku. Ya apa si pala isahapi be. Nah, kira-kira sonai ma tene. Ai ma malas ni uhur ai pasal ai. Soal teknis memang nongkan ai mase nol. Ya, boi ma bendahara resort ra menerjemahkon ai holi. Tapi na pasti, nai ma kondisi ini, ianggap hita ma selesai ai. Lang iputihkon tontu, tapi domma dapat sumber na baru, kira-kira sonai. Pertanyaan memang, anggo au pribadi hanami, janji ma na tertunda ai, daripada mardosa holi panitia na baru lalap managih-nagih ai, kita anggap selesai bani panorang on. Jadi anggo tor sihol ia kira-kira mambayar haduan tak binaha, mungkin porsi na legan ma i tene. Jadi nai ma ni uhur nami, mungkin anggo dong na etek-etek dob kusi ai, bagian dari operasional, tak dong pe bendahara, halani mardalan pe bani 2020, ai hal-hal kecil holi boi pe ra iselesaihon pakon bendahara resort. Jadi lang mungkin, lang pas homa nol mungkin angkani. Nai ma ni uhur nami, dong tambahan? Jadi tarima kasih hubanta haganupan, boi hita tumpu ijon. Jadi songon tambahan ni humbani ketua inventaris Resort Cililitan, memang pada saat ijalo hanami tugas humbani pengurus resort, serah terima dohot bendahara Sintua Arifin Sinaga hun Lumang Buaya, adong ma rencananta ija hinan lamun uhur jabu. Tapi karena kondisi lang adong keuangan, tapi domu riahta hinan, ibaen hita sada pesta, tumpu ma ganupan ai dapot ma anggaran. Tapi proses berjalan songon na ihatahon ni ketua nongkan ai, adong piga-piga hasomanta na lang manlunasi. Tapi ai haganupan, domma dos riahta nongkan ai ijon, jumlah lebih kurang nongkan ai 78 juta, itutup pengurus inventaris resort ma ai, domma marriah hanami hubani ketua, Sintua John Sariden, hubani Sintua Raimanto, pakon naturang Sintua Onda Ros, hanami sandiri, bani saat on, iputihkon ma haganupan ai untuk isumbangkon ma ai hu gubernur. Jadi untuk inventaris berikutna holi, iserahkon hanami ma buku on hubani pengurus resort, ase hubani pengurus na baru holi, mulai ma horja, lang adong utang, lang adong beban be. Ai ma, tarima kasih ma bani tonggonta haganupan. Ya, mauliate tupa bani nasiam. Sertifikat ni jabu domma salosei homa. Tarima kasih bani tulang na membantu hita bani proses pengurusan na sertifikat jabu ceger. Tulang Lihardo Saragi. Jadi sekaligus ma iondoskon hanami, ase lang dua hali jongjong tene, efisien hita. Oh. Halo, tapi sonari ma iondoskon hanami sekali bosan holi hasoman. Jadi ijon, domma dong laporan haganup lengkap, data inventaris pakon haganup lengkap, surat ni mobil nongkan ai, BPKB, dob kusi ai, sertifikat rumah ni ceger, on ma na ipatorang nami nari ai atas nama Pendeta Mikael ope, dob kusi ai sertifikat rumah 48, 68, 64 tene. Iya. Jadi, iya, atas nama Serma Girsang ope, ase bani periode na berikut ni memang porlu ma ipikirhon ai naha solusi ni ai. Rumah na i Kapuk, domma nongkan ipatorang ketua. Ai ma ni uhur nami, ase iondoskon hanami ma. Ya, terima kasih bani panitia inventaris na mambere hatorangan janah penyelesaian ai ro do ma serah terima. Jadi untuk sukun-sukun mengenai kondisi inventaris tene masih memang saldo sudah dinolkan, ai memang berdasarkan kesepakatan do aha nami na sanggah rapat. Anggo suku-suku keuangan na berikut ni sampai Cipayung ma lobei. DKP, anggo laporan, mambasa laporan on, anggo Cipayung sebenarnya lang minus, justru dia yang surplus. Karena laporan kekeuangan umum DKP itu untuk tiga jemaat itu masih belum menyelesaikan yang sudah ditargetkan dari tahun 2015. Jadi anggo ibasa hita, anggo idah hita halaman 10 lampiran keuangan, lampiran 7, itu ada di C, dana kesejahteraan pensiun, habai opat kuria. Habai sisa tahun 2018, pitah 4.439.000 ma masuk untuk dana kesejahteraan pensiun. Hape adong 14 juta na dob iserahkon hubani Resort Cililitan dibagi per jemaat. Jadi laporan ni jemaat Cipayung selain sudah melunasi, ada jemaatnya, adong paguret tong mambere bagal ni uhur untuk DKP. Jadi ai do ase DKP humbani GKPS Cipayung songon na kurung ijai 7.593.000, ai memang dia lebih dari target yang sudah diserahkan kepada jemaat Cipayung. Tapi untuk na tolu jemaat na legan, ase boi ma namin ihimbau, ase diselesaikan aja, biar DKP itu kita selesaikan. Ai dassa na ipatugahkan nami untuk laporan DKP. Untuk pertanyaan mengenai perjanjian, sebenarnya ini bagaimana selera. Tapi na jelas ibaen hanami domma adong sebenarnya laporan berdasarkan persentase absolut yang berbanding dengan anggaran. Anggo pertumbuhan berdasarkan realisasi mungkin bisa aja kita lihat sebagai contoh. Keuangan jemaat di nomor 3. Jadi ada tabel keuangan umum, keuangan resort, pakon keuangan jemaat. Ibaen hanami do ijai anggaran pakon realisasi per tahun, mulai tahun 2016 sampai dengan tahun 2019. Jadi sukun-sukun nangkan ai masalah pertumbuhan, pertanyaan bennami use ulaki, pertumbuhan yang bagaimana yang harus kita maukan? Pertumbuhan realisasi atau pertumbuhan berdasarkan anggaran? Ai dassa, sebenarnya anggo masalah penyajian dai itu tergantung kita bagaimana menyikapi laporan na ibaen hanami na tolu tabel on. Artini songon keuangan umum 618.411.890.000, nah itu realisasi kita 132 juta, 132%, dengan persentase ada 130% untuk Cililitan, 122% untuk Lubang Buaya, 151% untuk Cipayung, 118% untuk Cibubur. Jadi ibaen hanami pe ijon tabel on memang tabel pertumbuhan berdasarkan anggaran, bukan tabel pertumbuhan berdasarkan realisasi. Anggo keinginanta untuk berdasarkan realisasi, bisa aja realisasi itu kita cabut tahun per tahun sehingga pas kita bikin tabelnya per jemaat. Jadi ai pe holi, memang kalau kita membutuhkan untuk tabel per jemaat secara absolut sudah tergambar. Na mangihut sukun-sukun ni nangkan mengenai kas Cipayung pakon laporan ke pusat. Memang boi do hatahonon loyalitas dari jemaat Cipayung atas kas gerejanya, kas jemaat, dengan kas pusat dari kondisi rutin. Memang rutinnya itu mereka loyal ke pusat. Ai do hatahonon bahwa laporan keuangan ke pusat itu tetap tinggi. Tapi kalau insidentil untuk perbutuhan untuk Cipayung tetap dia tinggi. Boto ham ma i, adong do dana ni pembangunan ni ai mar 200 jutaan. Jadi ai ma penjelasan nami mengenai kondisi keuangan dana untuk jemaat-jemaat, penyajian nami secara total do ganup, mulai dari kas seksi, kas jemaat secara total. Ase boi meringkas ganup laporan nami. Terima kasih. Ya, jadi alani sesuai persahabatan akan sasesen dason. Jadi hubani nasiam haganupan, pimpinan majelis, sonai homa majelis jemaat. Holi laporan na dob ijahon nangkanai, na dob ibaen nasiam koreksi perbaikan, hanai tong sorsot, ipadear pe holi ai na boi padear. Ipadear tene. Jadi na hurang lengkap, ilengkapi humbani sekretaris pakon bendahara. Sebelum ijalo hanai humbani nasiam persetujuan, hubani hasomanta na i rumah. Halani adong do melalui Zoom. Atap adong hubani nasiam na i rumah, ai ma lansia, tek adong masukan, ibere panorang 2 menit. Ase melalui sekretaris ma memandu. Na i rumah. Ndai. Si Torus Dian adong manungkun ai. Mambere minta masukan. Sabuk kalau be. Anggo lang lima lah. Ise na ibere dua halak mewakili haganupan. Lang masuk. Tapi jom masuk di. Ase. Ane inang Rosdiani sihol adong masukan. Masukan. Tup. Baen hanin. Password ni. Nah, anggo lang melalui handphone ini malah lu aja. Jawab ma. Jadi, sonari ibere panorang hubani Sintua Rosdiana, bere ham masukan. Tarima kasih hubani pengurus resort 2015-2020 na domma mambahen laporan. Janah tarima kasih banggal untuk panitia inventaris na domma manyalosaihon dana na lape lunas. Parlobei masukan soal dana kesejahteraan pensiun, DKP. On domma humbani tahun 2015, anjaha panitia DKP pe domma berubah. Laporan pertanggungjawaban ni panitia na lama pe hubani na baru domma selesai. Target yang ditetapkan panitia lama juga target yang BNU. Jadi tidak mungkin, bisa saja tidak 100%, bisa kurang, bisa lebih. Jadi lang maningon jumpah 100%. Nah, untuk konsaran, karena ini juga sudah mau periode baru, DKP juga sudah model baru, supaya songon panitia inventaris nongkanai, isahapi ma itu diputihkan. Atau memang itu sudah menjadi bagian dari program panitia lama. Ai na parlobei tene untuk DKP. Na paduahon, saya senang sekali tadi sama Mas Adi mengatakan, sama Mas Adi atau ise tene, maaf. Ini laporan pertanggungjawaban pengurus resort secara resmi para sinode resort. Tetapi laporan keuangan tidak ditandatangani oleh pendeta resort, sehingga itu menyalahi secara administrasi. Untuk on ase padear nasiam, ulang terjadi sisonon. Masalah ada perbaikan boleh aja, tapi tanda tangani lobei dan distempel. Yang berikutnya, ketiga, soal kesaksian. Di sana hanya disebut kunjungan penggembalaan oleh masing-masing jemaat. harusnya yang dilaporkan oleh pengurus resort. Ya, kalau jumlah kuantitasnya tidak bisa terjumlahkan, tetapi disebutkan. Saya tidak bisa mengadakan kunjungan kepada orang sakit, kepada orang yang mungkin punya masalah di rumah, dan lain sebagainya, dan lain sebagainya. Nah, ada memang kekurangan dari laporan ini, tidak ada sama sekali evaluasi. Sehingga kita tidak tahu, banyak pertanyaan tadi, tidak tahu kenapa terjadi seperti itu. Penggembalaan tidak berjalan, kemudian pertombongan menurun, ibadah menurun, keuangan menurun, sama sekali tidak tertulis di dalam evaluasi. Age pe mungkin kan secara lisan sudah ada beberapa jawaban. Jadi nini uhur nami, masukan nami untuk perbaikan laporan ini, ase imuat ma ada evaluasi sebagian kecil aja, tapi ada evaluasinya. Sonai ma, terima kasih bani nasiam pengurus resort. Adong be, boleh. Adong be sada halak nari. Anggo ase jawab. Ya, mungkin lang adong ai. Coba. Ya, terima kasih ma hubani Sintua Rosdiana boru Sipayung na dob mambere masukan pakon saran perbaikan untuk laporan pakon nangkin ai na patugahkon dana pensiun ai, panitia ni pe domma ibubarhon. Marganti. Jadi halani domma marganti, tong do adong saran sidea, anggo adong sangkut paut ni hutang piutang tetap dijalankan, ijalo. Ai ma nangkin ai saran humbani Sintua Rosdiana ase tongtong ipadear apa ni tene, pelaporan on ni. Jadi sebelum alani nangkin ai adong masalah, lang masalah. Tarsobut nangkin ai perusahaan sinode bolon. Lang adong laporan ni ijon nini. Halani ijon do perusahaan sinode bolon sebenarnya panortokin, ibere panorang hubani siam, ya, samenit lobih otik malaporhon kegiatan ni ham sadokah 5 tahun on. Kam. Ya, terima kasih ma hubanta haganupan. Jadi memang dong pe catatan nami tene bani handphone bina nami sanggah mengikuti sinode bolon. Jadi songon sukun-sukun ni hasoman nami nongkan ai majelis hun Cililitan, soal tupoksi tene, tupoksi perutusan sinode bolon. Ya, memang ibagas PRT pe seng dong jelas memang secara detail bahwa perutusan sinode bolon adalah sebagai perwakilan dari resort di dalam rapat-rapat i sinode bolon. Hanya sifatnya sebagai perwakilan. Jadi detail ni kata-kata perwakilan on, naha do batasan ni, naha do kewenangan ni, seng dong jelas memang bani PRT ai. Nah, jadi memang kewenangan ni PSB, tanggung jawab PSB, bagas na 5 tahun, holan dua tali do sa marsidang. Ai ma sidang periodisasi pimpinan pusat, pakon sidang program kerja. Nah, jadi memang sanggah ro pe hujon pimpinan pusat, sanggah sosialisasi soal tata gereja tene. Domma homa ipasungkun hanami pasal ai, alani ibagas proses ni memang haganupan masukan-masukan na humbani resort akan dihimpun oleh anggota majelis gereja na adong bani distrik 7. Nah, memang on pe lang mardalan sadokah on. Nah, anggo do pasungkun hanami pasal on, bahwa memang seolah-olah anggota majelis gereja ai super eksklusif tene. Sehingga seng dong rapat hanami perutusan sinode bolon hun distrik 7. Aha do poin-poin na gabe pelayanan na sihol sibobanon bani rapat i pusat tene pasal sonaha pelayanan ni i GKPS secara umum. Jadi memang nai ma soal tupoksi ai. Tapi memang hanami selaku perutusan Sinode Bolon, songon na domma isimpulhon hita hinan, dong piga-piga poin na sihol masukanta hu pusat. Ai ma nongkan ai soal persentase perpuluhan, soal ase remaja ai ilegalhon gabe sada kategorial. Nah, ai sekedar masukan, tapi keputusan tetap bani pimpinan pusat, bani panorang ai. Bahwa memang persentase ai lang boi iganggu gugat, nai ma domma sonai keputusan Sinode Bolon. Nah, jadi hanami selaku perutusan Sinode Bolon hanya memberikan masukan. Jadi anggota majelis gereja ai do holi menyaring, naha do masukan on boi diusulkan, ase gabe sada rumusan. Nah, jadi bani nasiam holi para ise na holi na terpilih bani perutusan Sinode Bolon, pasti merasahon hal on tene. Bahwa memang apakah saya ini benar-benar jadi perwakilan, usulta ai itanggapi atau lang. Tapi naha pe ai, non ma keadaan ni GKPS-ta, mari kita dukung bersama-sama, on tugasta riap ma on ganupan. Jadi, jelas nongkan ai bahwa perutusan Sinode Bolon adalah perwakilan dari resort untuk mewakili dalam rapat, dalam mengusulkan aha do na perlu bani resort. Nah, mungkin ai ma secara singkat. Terima kasih. Iya dong. Ya, jadi domma itangar hita nongkan ai laporan ni perutusan Sinode Bolon, emang ibagas na tahun 2019 pakon das bani tahun 2020, seng dong kegiatan ni. Jadi seng dong silaporhonon. Halani sanggah pertama tingkon dia dong bersidang dua hali, sanggah Sinode Bolon pakon periodisasi ijai tene. Jadi halani ai do mungkin lang adong pala masuk hujon nongkan ai, jalo ma iceritahon naha ma kondisi ni parhundul ni perutusan Sinode Bolon han resort untuk tingkat pusat. Ya, jadi sebelum ijalo hanami hubani nasiam holi na manjalo laporan nasiam, dos kana hubani pandita lobei, tek adong na perlu. Ya. Otik do kan? Mengenai keuangan on, ya. Iperhatikan hanami antara jumlah ijon pemasukan pakon na adong ijon lape klop. Oh, jumlah ni. Ijon pemasukanta 269 956 400. Tapi anggo na ibasa hita ijon 294 956 400 kan ini di sininya. Kalau di sininya pengeluaran kita di, nggak ada halamannya ini, nggak tahu ini, yang ini, yang ini nih. Yang paling ini sama yang ini saya bandingkan di sini nih. Nah, kalau di sini realisasi pengeluaran 242, kita lihat di sini 242-nya cocok di sini. Tapi di anggarannya di sini 447 800, yang di lembaran ini, lembaran balik ini, dia 475 300. Kalau itu salah, tolong dikoreksi yang mana yang benarnya, biar sinkron aja. Mengenai jumlahnya ini. Karena nggak sinkron dengan jumlah yang di sini. Hanya pengeluaran, realisasi pengeluaran aja yang sinkron di sini. Itu aja. Ya. Hanya koreksi saja. Koreksi, ya. Ya. Oleh si pader bendahara. Ya, ase ondos ku ni pandita. Iya, terima kasih ma banta ganupan, bani na antusias hita mambere tanggapan bani laporan on. Tapi na perlu catatan nambah nami sebenarnya per tanggal 16 domma i-share haganupan on. 14, 14. Dan tanggapan ijalo hanami sampai 16. Ternyata na masuk hapita GKPS Lubang Buaya, lang adong na masuk na legan. Dengan pikiran, bani juklak tentang pelaksanaan sinode resort, bani panorang PSBB sonon, sebenarnya lang pala sonon dokah tapi namanya. Nah, anggo pikiranku kan seperempat jam kita selesai. Halani 14, domma ikirim hanami haganupan on. Dan kami minta tanggapan, janah na masuk tanggapan hanya dari Lubang Buaya, berarti selebihnya aman-aman saja. Nah, untuk program PHU holi sonai do, Anggo adong masukanta, mari langsung ibere, baru untuk on segala koreksi-koreksi mungkin dear ma langsung ija hubani sekretarista ase ipadear. Jadi ulang mardokah-dokah hita Bapa, halani memang kondisita bani Ponorogo terlalu lama kita dalam satu ruangan sonon, kita harus paham bersama lah. Halani haganupan hita ulang sehat 100%. Ada yang bawa penyakit bawaan, songon porhanger, porhanger lubang buaya, adong dope da legan-legan kan. Ya. Hamban nami na parlobei singkat dasa, na parlobei tentang Samas, bani juklak halaman 9, dope empat orang ijai, ituliskon ijai bahwa memang Samas itu akan mengadakan pemilihan setelah selesai sinode bolon bulan Juli. Ternyata adong situasi na memang di luar kendali ni manusia. Sehingga sinode bolon digeser bulan 11. Berarti konsekuensi ni aha? Konsekuensi ni Samas masih tetap berlaku sampai nanti sinode bolon. Itu konsekuensinya. Nah, na paduahon tentang tanda tangan, ya, holi tekekan nami, halani memang baru on dope perjumpaan nami pengurus resort, halani sadokah ni on via Zoom dassa. Jadi secara fisik, on dope na boi iadarhon nami bani laporanta. Jadi anggo on bakal itanda tangan hanami do ai. Baru pasal keuangan, dope verifikasi keuanganta, verifikasi pimpinan pusat via presesta, janah perbegak holi mungkin ipadear hanami, ilampirhon hanami pe ai berita acara pemeriksaan keuangan na han pusat. Ai ma ra na boi isuhukon nami, itambahi hanami do humbani teksta on, teksta on, ma, ia ga sermon. Ia ga sermon tong, ai ma, ai ma, terima kasih ma. Ya, jadi domma jelas kan. Jadi on ma na boi ibaen hanami pengurus resort sebagai laporan pertanggungjawaban kegiatan ibani periode on, ibani ketentuan nangkin ai haganupan koreksi pakon masukan ipadear hanami ai. Ipadear selengkap-lengkapni, sajenges-jengesni na boi ipadear hanami, holi ikirim ai hubani setiap pimpinan majelis sada buku. Nasiam holi memperbanyak ai tene. Jadi ase halani non ma kondisi ini, non ma boi laporhon hanami dengan perbaikan yang lebih baik nanti hubani nasiam haganupan, boi ma jalo hita laporan on tene. Boi ma, ya, malas uhur. Halani ai laporan kegiatan on ni ibani saperiode on ni domma ijalo hita ibagas na dear dengan perbaikan-perbaikan. Ya. Jadi ase ondos ma hubani sekretaris melanjutkan untuk programta untuk 2020. Ya, lanjut. Ya, terima kasih. Ya. Iya. Iya, jadi untuk program kerja mungkin lang pali bahas, halani anggo program-program masukan hum jemaat-jemaat na tikki sermon ai, pitah ai do holi bahan untuk program 2020 untuk pengurus yang baru nanti. Itu aja kita bicarakan. Kalau yang lain-lain itu pasti menyimpang semua. Halani on lang masuk, lang masuk, lang masuk. Jadi sebenarnya memang bulan Agustus. Jadi program yang kita bikin 4 bulan lagi. Jadi harapan kami dari masing-masing jemaat lah yang memberikan masukan nanti ke anggota kita. Jadi dibentuk sama pengurus baru, nanti akan dibuat program yang lebih masuk akal, lebih baik. Jadi ai ma untuk program on mungkin. Jadi setuju ma ai kan program kan selesai? Ya, coba, coba, Teman. Ya, terima kasih banta haganupan, sabar hita tene. Non bani rapat resort hanami sebetulni, rapat pimpinan pakon pengurus resort, hal na perlu menjadi fokus perhatian banta adalah bagaimana kita beribadah dengan kondisi online, bagaimana kita melayani dengan kondisi online, naha na lansia, naha sekolah minggu, kemudian bagaimana kita memastikan bahwa haganup jemaatta masih jemaatta. Karena kita tidak tahu ke mana mereka beribadah, ikut gereja mana, ikut tata ibadah mana, dan lang adong na malapor bahwa mereka ikut ibadah pakon na legan-legan. Ai do konsen nami. Jadi sebetulni domma ikoreksi hanami bani halaman 7, pembinaan, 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 mari kita fokuskan, halani ijon domma lewat, nggak ada gunanya lagi halaman 7 poin 4, 5, 6, dan seterusnya, seterusnya tene. Mari kita revisi bahwa kita akan fokus naha do kebaktian online ini pembinaannya. Naha do pastoral online. Nah, naha do melayani khusus ni na lansia tene. Na lansia mereka sudah pengen hu gereja. Hanami maklumi hanami dai. Generasi lansia nami adalah generasi na membuka gereja. Nah, bani pemikiran ni sidea kemungkinan hanami membuka gereja, tapi masa kami nggak bisa ke gereja gitu. On secara psikologis mesti kita pahami bahwa memang itu kenyataan. Nah, ai do koreksi nami bani tingki ai, mari kita lihat atau usul nami anggo lang pe boi ijon ibahas kita, tolong itu menjadi bahan hubani kepengurusan na baru supaya kita buat satu forum mendiskusikan naha do pelayanan na efektif dalam masa PSBB bani COVID. Ase terlayani haganupan anggota-anggotata. Ai ma na parlobei, dob ai na paduahon usul nami, on i luar konteks, lupa hanami, bahwa mangidah posisi gereja nami, Lubang Buaya, pakon jumlah majelis, boi ma namin hanami sermon lokal tatap muka. Ai ma usul humban nami. Jadi, salion hanami sadokah on, non mohon maaf i gereja nami Lubang Buaya, icoba hanami sadokah on sermon pakai WA, lang pakai Zoom. Alani pakai Zoom, begitu hita sermon gabungan pakai Zoom, yang hadir cuma delapan orang. Isungkun hanami, bahkan iusahahon hanami do mambahen Zoom i gereja nami, pakon haganupan fasilitas mestinya sudah oke. Tapi nini hasoman nami, orang tua nami na lansia, naha ma mar-Zoom, sedangkan paket nami pe lang adong. Handphone pun belum semua Android. Nah, ini mesti kita akomodir. Nah, jadi nai do homani ase icoba hanami tetap pakai WA. Anggo WA hanami hadir do mar-30, 32 halak. Tetapi begitu kita Zoom itu tinggal delapan. Nah, jadi nai ma posisi ni elek nami hubanta, boi ma namin sermon lokal dengan kondisi tetap PSBB. Nah, ai ma pangindoan huban nami, anggo boi itolopi hita ai, malas ma uhur nami. Terima kasih. Jadi oke, asal untuk podas holi. Jadi nanti kita tambah di sini poin halaman terakhir. Ada kolom yang kosong di sana tadi, kosong situ. Nanti kami tambah usulan-usulan terkait pelayanan terhadap lansia, sekolah minggu, dan persermonan. Pokoknya adong poin di halaman terakhir kosong kolom itu akan kita cantumkan hasil-hasil rapat kita pimpinan majelis ini untuk dibawa ke nanti pengurus baru supaya ditindaklanjutin. Ya, itulah itu bagus. Jadi, ai ma asa boi program. Terima kasih. Baru nangkin ai masalah sermon ai holi, boi do berkoordinasi pakon pandita tene untuk sermon tatap muka ai. Baru holi na perlu itambahkon masalah untuk olok-olok resortta songon na isahapi hita. Holi dob adong pengurus baru langsung ma ai na isahapkon pelayanan pakon olok-olok resort. Ya, nai ma tene, domma jelas ganupan kan? Jadi tinggal mangkorjahon ma hita. Andohar ma ibere Tuhan hubanta sehat-sehat haganupan ibani kondisi on, boi ilanjuthon hita program on ibani sampai ibagas taun on tene. Jadi terima kasih ma hubanta haganupan, on ma na boi ibaen laporan pertanggungjawaban pakon programta untuk 2020. Hubanta haganupan pimpinan majelis, majelis, pengurus resort na baru holi, ase Tuhan ma na mambere gogoh hubanta, seiman, seiring, satu visi, ase mardalan ibagas na dear tene. Ya, jadi dong pe. Ya. Dalam kondisi normal tapi. Ya, artinya apa revisi kita? Boleh memang di laporan di Ya, selanjutnya. Ya, alani. Ya, jadi nai ma na boi holi na dear na ipadear hanami holi laporan on pakon kegiatan untuk 2020 na lape tercatat, ase holi ibani pengurus na baru pakon pimpinan majelis na baru boi mardalan ibagas na dear. Jadi mungkin sebelum itutup, holi langsung ma hita periodisasi tene kan, aduh. Jadi hubani nasiam haganupan hanami jon pengurus resort. periode 2015-2020. Pakon hasoman nami pimpinan majelis periode 2015-2020, na lang pimpinan sonari tene. Jadi hubanta domma dear mardalan horjanta selama 5 tahun ibani resort on, tapi yakin do hanami secara hajolmaon bahat do kekurangan. Terlebih ibani saresort on hita, ibani saperiode on ni ketua resortta songon pendetanta adong do tolu, parlobei Pendeta Mikael tene, ai lang pala 6 bulan dai. Baru marganti ma hu Pendeta Nopel, baru hu Pendeta Joniaman. Jadi ibani saperiode on hita tolu hali jadi marganti ketua resortta, anggo pengurus resort lang adong na berubah. Jadi ibani na sonin pe boi pelayanan nami, mungkin lang ganup hanami marsahap. Anggo adong pe na hurang ibani koordinasinta, ibani hadearon ni pelayananta, ulang mangkurangi malas ni uhurta, apalagi terlebih ma nasiam pimpinan majelis na baru ibani periode 2020-2025. Aha na dob icapai na sadokah on, itingkatkon ma i tene, makin jenges bahen hita ibani pelayananta haganupan. Jadi on ma sahap nami humbani pengurus resort, ulahkon homa anggo adong hayu na helpat, ulang ipandulurhon, anggo adong hayu na lepak humbani nami haganupan, ulang iparuhurhon hita, sama-sama hita menjadi pelayan yang baik i lobei ni Tuhan. Ase ondos hanami ma hubani pandita untuk menutup rapat sebelum periodisasi. Ya. Ya, jadi masalah saya pertanggungjawaban, alani tongkin nari kan dimi senior ma pengurus resort, hubani nasiam panitia inventaris. Halani hanami do mangkat nasiam pengurus resort, ase hu lobei on ma nasiam. Ase idemisionerhon lobei, mewakili. Ketua, bendahara, sekretaris. Anggo lang, kolak kami je mewakili. Boi do. Ya, jongjong ma ge. Ai jongjong dilantik. Ya. Jadi, ham ma mandemisionerhon langsung. Langsung. Ya, hubani nasiam hasoman nami panitia inventaris periode 2015-2020 tene. Domma bahat ihorjahon nasiam untuk kepentingan pelayananta i Resort Cililitan on. Nangkin ai domma ilaporhon nasiam, aha na dob ihorjahon nasiam, ai hadearon kelancaran ni pelayananta do. Tarima kasih ma hubani hapongkuton ni nasiam mangkorjahon haganup programta, pakon pasu-pasu na dob ibere nasiam hu jemaatta on, yakin ma nasiam itu tidak mengurangi pasu-pasu na ibere nasiam. Tercatat da ibani Tuhan tene, ase tetap ma ibani holi pe adong terpilih tetap hita dukung untuk panitia inventaris, untuk pelengkapan ni pelayanan. Halani domma salosei periode nasiam. Hanami pe tongkin nari domma salosei, ibani panorang on ma, selama 5 tahun nasiam mangkorja i resort on domma dear, ibani panorang on, idemisionerhon ma nasiam humbani tugas tanggung jawab nasiam sebagai panitia inventaris, ketua, wakil ketua, sekretaris, bendahara pakon anggota. Padas nasiam ma, ase ham pe songon na mewakili, sah ma on ni ibani panorang on tanggal 22 Agustus 2020, demisioner ma nasiam hubani panitia inventaris GKPS Cililitan. Nai ma. Ya, baru das. Ma, das ma i. Holi rekaman ni dia. Holi rekaman holi. Iya, jadi banta haganupan Bapa Inang, anggo programta domma isahkon hita bulan 11 na salpu. Ai do ase lang pala ihadearhon hita sonari. Hanya marekondisihon do hita programta. Ai do ase lang pala ijalo hanami tanggapanta pasal program halani laho mangkondisihon dassa hita sonari domu bani na sisa 4 bulan lagi. Bulan 11 2019 domma jelas. Halani ai domma laho marpunsa ma untuk LPJ sadari on. Ase paima melanjut hita melangkah hubani periodisasi ai ma pengurus resort pakon Paruhutan Sinode Bolon. Ya. Halani hubanta haganupan, marhitehon ni on ma hanami sebagai ketua pendeta resort GKPS Cililitan, laho menutup parrapotonta khusus untuk LPJ. Paima teruskon hita holi bani periode. Ase tarpuji ma Tuhan bani haganupan antusiasta, bani na laho mambere masukan-masukan, catatan-catatan, perbaikan-perbaikan, koreksi-koreksi hubannami pengurus resort, ganupan ai laho hadearon ni pelayananta i Resort Cililitan on. Ase ibagas goran Naibata Bapa, Anak pakon Tonduy Napansing, ihadarhon hita ma laporan on dengan catatan dan perbaikan, janah holi mungkin seminggu lebih lama iser hanami pe use dengan perbaikan das hu pimpinan pusat GKPS. Sonai ma, tarima kasih ma. Iya, domu ijon, domu bani juklakta na mambobahon hita bani periode pakon na pardomu hujai, ai ma utusan pimpinan pusat, ase domu hujon ibere nami ma panorang hubamu, Bapa. Shalom banta haganupan. Ijon ma lobei nasiam, dong pe tungki nari. Ya, paima das hita bani periodisasi 2020-2025, maningon ilewati hita do homa piga-piga horja sebelum das hujai. Ai ma parlobei di misioner ni pengurus resortta. Ase hujon ma lobei nasiam haganup pengurus resort, boi ma ea jongjong. Irik do holi homa ijon, iondoskon nasiam ma aha na porlu, dokumen, laporan sinode resort nangkin ai, hubannami sebagai na mamimpin sidang, janah holi on iondoskon ma homa bani kepengurusan na baru. Jadi tungkin dassa kosong on, ai ma di misioner tene, baru iondoskon ma use hubani kepengurusan na dob terpilih periode 2020-2025. Kenapa? Ya. Ya, bani nasiam pimpinan pusat nami. Ya. Ijon hanami pengurus resort periode 2015-2020, ai ma pengurus resort GKPS Cililitan. Domma sabawas nangkin ai laporan pertanggungjawabanta sinode resortta. On ma na boi laporhon hanami bani nasiam. Ya. Ase andohar marhite laporan nami on, horja nami on, ibani sadokah 5 tahun on, on ma sebagai tolak ukur hubani aha na dob ihorjahon hanami, ase marpasu-pasu ma Tuhan hubani hita haganupan, ase ondoskon hanami ma laporan on hubani. Ya, terima kasih ma. Tetap pe jongjong nasiam tene, hadapkon nasiam ma dompak jemaatta. Geser ham, geser ham. Jadi hubanta haganupan, marhiteihon ni na dob iondoskon sidea, katakan dokumen ronsi horja na dob isepakati nongkan i sinode resort, panorang on didemisioner ma sidea. Dalam arti mulak ma sidea gabe anggota majelis biasa. Kosong ma sonari secara administrasi kepengurusan GKPS Resort Cililitan. Paima itoruskon hita nari periodisasi 2020-2025. Jadi tontuni lang homa pitah-pitah sonai tene. Adong do mambere sahap nasiam parlobei sahalak mewakili ma pengurus resort. Anjanah dong homa holi mambere sahap mewakili katakan jemaat sa-Resort Cililitan. Baru pe dob konsi ai itutup hanami ma ibagas goran ni Naibata Bapa, Anak pakon Tonduy Napansing dan seterusni tene. Ya, jadi panorang na bere ma bai nasiam sahalak marsahap. Dob konsi ai siap-siap holi humbanta homa sahalak anggota majelis jemaat Resort Cililitan padaskon tarima kasih hubani sidea. Sonai ma ibere hanami panorang on hubani nasiam parlobei. Ya, ise humbanta? Adong, alani adong do daboru sahalak perwakilan. Holi tambahan ai mutik tene. Ya, kam. Perlu do makan ma 5 tahun dah. Ya. Salam banta haganupan. Terima kasih, puji Tuhan, domma isepakati hita anjana laporan pertanggungjawaban pakon program ni resort 5 tahun ke depan, 5 tahun na lewat, selama periode nami anjana untuk program 2021 domma isepakati hita. Jadi hanami ijon pengurus resort selama 5 tahun hita bekerja sama pakon anggota majelis saresort Cililitan, terlebih hubani pimpinan majelis. Jadi on ma panorang ni anjana on ma waktu ni hanami untuk kembali sebagai majelis biasa anjana ibagas na 5 tahun on porsaya do hanami bahat do hurang lobih, terlebih hubani pimpinan majelis saat-saat hanami verifikasi keuangan pakon na legan, mungkin adong do hal-hal parsahap nami pakon hal-hal na lang berkenan bani nasiam, bani panorang on hanami mangindo maaf. Harapan nami, apa ise pe na terpilih na gabe kepengurusan bani kepengurusan resort 5 tahun ke depan, ya marilah bekerja sama yang baik. Sedo na mangkatahon na lang adong kerja sama, tetapi belum begitu cantik. Kita mengharapkan ke depan, kita mengharapkan ke depan, 5 tahun ke depan, perutusan Sinode Bolon, baik itu kepengurusan resort, dengan PMJ itu harus kompak, harus memiliki koordinasi yang sangat dekat. Halani aha, semua kita lakukan ini, kepengurusan ini, bagaimana supaya pelayanan di resort ini lebih baik, lebih baik, dan haganupan ai bisa menumbuhkan bagaimana iman jemaat anjana bertumbuh songon na tahun ni inang Priska akan bertumbuh, growth-nya itu kelihatan. Jadi bani panorang on, terakhir ya Tuhan nami, terima kasih bani kerja sama ta sadokah ni on, bani haganupan ai hanami mangindo maaf. Sonai ma mungkin ai dasa sihatahonon nami, terima kasih. Puji Tuhan. Lang sahap. Bendahara lang, ya. Jadi itambahan ai mutik tane. On humban nami sebagai wakil ketua, ibani panorang 5 tahun na salpu, ijon do hita marsinode resort tane. Adop ipilih au menjadi wakil ketua resort GKPS Cililitan, secara hajolmaon malas tumang uhurhu. Halani porsaya do hasomanku pakon pimpinan majelis manodoh au sebagai pelayan i resort Cililitan on. Secara hajolmaon saya bersukacita, hasangapon pahapku bejai. Tapi i sabolahni secara keimanan saya makin takut. Mabiar dawalani on pelayanan ni gereja, adong do biarhu secara keimanan bertanggung jawab hubani Tuhan. Halani hubani haganupan, pangabakku, parsahapku harus mewakili resort Cililitan. Anggo misalni humbani parlangkahku pe tarbador, lang holan au secara pribadi tarbador. Itu membawa jemaat resort Cililitan. Jadi terima kasih hubani Tuhan, pakon hubanta haganupan terlebih nasiam pimpinan pakon majelis, domma mendukung horja nami. Au secara pribadi malas tumang uhurhu, halani domma boi ilopusi, inda 5 tahun on, boi mardalan ibagas na dear, walaupun banyak kekurangan tene. Jadi ibani haganupan ai, pahakkon do homa ibere Tuhan do hubakku gogoh, pasu-pasu, pakon kesehatan. Ai do hubani niatku, barang siapa yang mau bekerja di pohon anggur Tuhan dengan tulus hati, yakin dan percaya, tidak pernah dikecewakan. Ya, hubani hita pe holi, na sihol jadi pengurus resort, jangan pernah takut untuk menjadi pengurus resort i ladang ni Tuhan pohon anggur. Tidak akan pernah dikecewakan kalau kita kerjakan dengan baik. Walaupun banyak kekurangan, lang pistar pe hita, tapi Tuhan akan berikan kepintaran kepada kita. Anggo ra do hita marsungkun hubani hasoman-hasoman terlebih hubani pimpinan, boi do mardalan ibagas na dear. Jadi ai pasan nami, au sebagai wakil ketua resort, secara pribadi mangkatahon terima kasih hubani nasiam terlebih hubani Tuhan, diberikan kemampuan sampai akhir penugasan on, boi mardalan ibagas na dear, ibani haganupan kekurangan nami, pelayanan nami, humbani kerjasama pakon pendeta, pakon full timer ijon ni, ya, biarlah Tuhan mencukupkan itu semuanya. Jadi, terima kasih ma hubanta, on ma na boi sahap nami humbani bendahara, anggota, sekretaris, Parusia Sinubolon, hanami sebagai wakil ketua, ibani haganupan pangabak parsahap nami na hurang dear i lobei nasiam, maafkon nasiam ma i, bagi malas ni uhur ma i hubani lobei-lobeian on. Terima kasih ma hubanta, on ma sahap nami, terima kasih. Ya, jadi domu hubani parsahapan nami ma Pendeta Resort ijon, na padaskon sahapta, terima kasih hita hubani pengurus resort, age anggota Sinubolon 2015-2020, pengantar jemaat Cipayung ma tene. Silahkan dengan hormat. Domma da, domma nongkan. Iya, iya. Untuk kinari pe. Oh, demisioner baru kita. Jadi hubanta haganupan domma itangar hita, katakan hata parpudi nongkan marhiteihon ni pengalaman ni sidea mangidangi sadokah 5 tahun, janah domma homa ihatahon jemaatta marhitei anggota majelis jemaat nongkan na ituskon oleh pengantar jemaat Cipayung. Sonari ibagas malas ni uhur, ibagas na martarima kasih hita hubani Tuhan, sehat nasiam, anjanah gok ibagas malas ni uhur ronsi panandaion hubani Tuhan bani horja berikut ni tene, alai bahat do horja pelayanan i tongah-tongah ni GKPS. Nah, halani ai ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing sadari on, Sabtu, 22 Agustus 2020, berakhir ma masa jabatan pelayanan nasiam 2015 sampai 2020 sebagai pengurus resort, sebagai pengurus GKPS Resort Cililitan. Anjanah sonai homa age perutusan Sinubolon tene. Hansi pe holi pelantikan ni sidea i kantor pusat do bani pelantikan perutusan bolon na baru. Ya. Tuhan ma memberkati. Jadi dong do homa ijon hak kantor pusat sebagai penghargaan on, jalo hita ma ibagas haporsayaon, tanda ni idingat par kantor pusat do homa naha pelayanan nasiam sadokah mangidangi i GKPS Resort Cililitan 2015-2020. Jalo nasiam ma ibagas malas ni uhur. Ya. Hu tempat biasa pun bisa muse. Nah, do. Oh. Ham ma tong tetap guna, ase boi dapat kan? Oh, buka, Pak. Juru sekretaris. Ya. Jadi untuk kelanjutan ni periodisasita, kan hanami sahalak do humbani pimpinan pusat tene. Laho mangurupi horja tungkin nari, hubani hasoman full timer, pangindo hanami be sidang on, ase dihut ma hajon mangkasomani hanami. Penginjil, ronsi pendeta resort, pendeta full timer ijon tene. Ase hanami ma riap i lobei on tene. Baru hubani sekretaris mantan. Halani berhubungan hubani Zoom pakon online, ase totap ma tene. Lalang bahat mambutuhai hopi marganti-ganti tene. Nah, lanjut kok kita terus. Iya. Nah, halani ai hujon ma nasiam pendeta Hamonangan pakon penginjil wanita. Lang ia kan. Iya. Sonai age pendeta Krisman tene, hujon ma hita. Jadi pangindo hanami do homa holi pangurupion, tontu kan dong do na mencatat pakon na mambagihon petek ni hanami holi boi ma manjahahon hal lobei on piga-piga soman nami jon pandita. Ipangindo hanami homa pangurupion pala dua halak. Ai ipaondos hanami be pendeta resort laho manontuhon ise. Cukup mara dua halak tene mencatat pakon mengevaluasi ya de pas tak langge catatan ai kan. Anggo mambasahon holi hanami ma langsung ijon para pendeta tene pakon penginjil. Jadi tiba floor pakon utusan pimpinan pusat, pangindo hanami kesediaan ni Princen pakon Odi. Ayo Bapak. Iya, terima kasih, Mak. Jadi untuk sada nari tene, tontu bersejarah do on tene, tontu adong do homa notulen ni. Lang boi sonai-sonai tomang tene, maningon tercatat do aha kegiatan sadari on tene. Tontu on pe ipangindo hanami tong be pendeta resort manontuhon ise ma na gabe notulenta untuk periodisasi on. Hassi pe namin holi mencatat das ia tene, tapi domma holi jon na idah kan ketua, sekretaris, profesional na terpilih. Tapi adong ma homa goran ni. Cibubur, kalau sekjen apa? Salah satu sekjen. Ya, manrekap ganup ge notulen tong ge. Hita ma. Hita ma, langsung ma hita. Ise. Iya, minta tolong hanami mangurupi bani Parlubang Buaya, Bang Yan. Iya. Jadi, notulen. Notulis, notulen, notulis. Jama ham hundul. Boi do ijon, boi do ijon. Sini aja bisa. Sini, sini. Sini. Merekap semua. Iya. Ya, lanjutkon hita ma tene. Tontu paima das hita bani periodisasi, ada hal-hal na perlu homa ibotoh hita secara bersama. Parlobei na ipilih hita, ai ma anggota Sinode Bolon. Baru na paduahon masuk ma bani pengurus resort. Anggo ketua otomatis do tene, ex officio, pendeta resort do tong tene. Baru wakilni, sekretaris, bendahara, pakon dua anggota. Janah bani proses pemilihan sisada-sada do ipilih. Tontu boi do homa mangalop riah hanami, halani masa pandemi Covid sonari on, biasani kan i lobei do ituliskon ai, misalni kan. Naha kesepakatanta ijon. Atap i bangkuni be ma roh hanami mangutip anjanah baru ihitung. Nah, be hita prosesni. Lanjut tene. Baru na paduahon domu hubani proses. Tontu adong do homa dasarta tene, ai ma petunjuk pelaksanaan periodisasi GKPS. Anggo on lang pala bahat be itangkasi hita tene. Kira-kira dong, nai mande sungkun nami, kira-kira dong hal-hal na porlu na sihol sungkunonta i anggota sinode on. Halani domma idalankon hita on pemilihan PHMJ, pemilihan pengurus seksi, lang dong pala bahat dong perubahanni tene. Dong kira-kira aman ma tene. Yang jelasnya menang setengah N tambah satu. Nah, halani ai, ai do kuncini maningon pakei lobei be hita daftar hadir. Baru boi holi ipungkah periodisasi. Pakon na i Zoom. Tetap dulu di bawah. Ya. Banta ganupan bani anggota Sinode Bolon pakon anggota pengurus, pakon pengurus resort, humbani syamas pakon sintua, seotikanni sada periode ia majelis jemaat tene. Ya. Janah bani kepengurusan na dos, lang boi dua hali berturut-turut, dua periode tene. Lang boi lobih dua periode berturut-turut. Ai do maksudni, dua hali boi do kan. Lang boi dua periode berturut-turut. Nai dassa na porlu tene itangkasi hita. Jadi tontu bani masing-masing anggota majelis jemaat na dong i GKPS Resort Cililitan on, domma dong mambotoh ise ibagas uhurta, ise ibagas tonggonta na sihol gabe anggota Sinode Bolon, wakil ketua, sekretaris, sonai age bendahara, age dua anggota na gabe pengurus GKPS Resort Cililitan periode 2020-2025. Nah, domma, anggo domma jelas jumlah. Oh, kam. Ya, terima kasih banta haganupan. Na parlobei on ipasingatkon nami bahwa domma sepakat hita na punya hak suara, baik itu na adong ijon, na adong i gereja nami, pakon i na tempat na legan, pakon na lansia na hun rumah, itu punya hak suara. Ya. Dob ai yang berhak untuk dipilih na hadir ijon secara fisik. Jadi lang boi pilihonta na hadir i gereja, na hadir i rumah, pakon na legan. Nah, on memang lang jelas bani aturanta, lang adong bani aturan, tapi domma nai kesepakatanta bahwa yang berhak untuk dipilih adalah yang hadir secara fisik banta bani sadari on. Ai ma tambahan bannami. Ijon tene. Na i Cililitan on, ya. Ya, anggo na mar-Zoom lang boi tene. Lang boi. Oke dah. Ya, terima kasih. Tambahan, tambahan. Mari juga kita pikirkan, naha menghitung suara lewat Zoom dari rumah. Ini. Naha teknisni. Teknisni. Naha do sidea mambere suara dan bagaimana kita menghitungnya. Halani songon i gereja nami i Lubang Buaya adong ijai marpitu halak. Naha ma, boi do, apakah lewat hanami bahwa Lubang Buaya na mamilih si A on, si B on, si C, atau langsung sidea manobut secara gamblang, terserah. Terima kasih. Ya, tontu dong ma ra kesepakatan bani pengurus resort sebelumnya tene, iberehon hanami bani pendeta resort laho mambere penjelasan pasal ai. Naha tongon cara manghitung na mar-Zoom laho periodisasi on. Terima kasih ma. Iya. Iya, Wahab, ihitung hita ma lobei. Penghitungan peserta ma lobei hita. Ate na lang ra do sidea mamilih homa na i rumah, ipatorang hita, hape lang pala diukan nami te nini do. Jadi, Wahab, langkah pertama, manghitung jumlah peserta ma lobei hita, pakon na i rumah, pakon na ikut Zoom, sadia, baru baik hita tata cara selanjutni. Wahab mungkin sonai ma lobei. Nah, i ma tene. Anggo sonai daftar hadir ma iboan nasiam hujon tene, piga halak hita na mandihuti sinode resort on. Anjanah ai do holi manontuhon tene jumlah setengah N tambah sada ai tene. Dob konsi dong holi jumlah daftar hadir ai domma pasti, baru ma iboan ma tonggo pemilihan. Ai holi langsung ma pendeta resortta mamimpin dalam dua pemilihan. Ijon ma ia tong langsung naha do. Lang absen ai, absen, absen dong kan. Ai do akurat ni kan. Boi do idilo hanami holi absen ai, na hadir jon tunjuk tangan. Absen nongkan na i toruh. Anggo lang, anggo lape dong holi na mangisi, ya, isi ma homa. Iya. Sekaligus minta tolong hanami hubani Sintua Upa Sipayung, sekaligus men-cross check na i rumah melalui Zoom, ase terpodas hita mangetong piga na i Zoom na i rumah, pakon piga na ijon. Wahab, langsung boi do tarida, halani on mungkin ra do lang aha be, ra do lang palit be on, Wahab langsung ma ietong lah. Mulai dari, iya. Iya, jadi langsung ma lah ietong, langsung fisik. Oh? Iya. Iya. Ya, ya udahlah. Iya. Na parlobei Pendeta Juniaman hadir, Pendeta Hamonangan Sinaga hadir, Pebelertina hadir, Sintua Jamulianer, Sintua Simon, Sintua Sarlen, Sintua Anton, Pendeta Krisman, Sintua Diwarta Saragi, Sintua Eben, Sintua Edi Jansen. Masih tertekan. Masih teken. Masih teken. Oke, Sintua Edi. Sintua Elkiana. Domma, domma. Sintua Elkiana. Sintua Eni Rosita Sumbayak. Sintua Hotmas Niari Damanik, Sintua John Eprianto Sinaga. Oke, Sintua John Ediat, Sintua John Jansen, Sintua Linda, Sintua M. Tindaon, Sintua Marudut Aritonang, Sintua Marsidus Tambun, Sintua Onda Saragi, Sintua Ratna Dewi, Sintua Resti, belum diteken. Iya. Hape kakak on do mancetak absensi on da. 27, 27. Hadir. Iya. Sama Sri Naldi, Sintua Ros Dewita. Oh. Sintua Ros Delina, Sintua Tumbur Simarmata, Sintua Weldian, Sama Sadil, Sama Sardiaman, Sama Sden Kris, Sama Donro, Sama Julkifli. Iya, gimana ini? Oke. Sama Nani, Sama Rasmita, Sama Rini Yani Pasaribu, Tong Diraja Purba, Sama Yuliarni Purba, Vincent Purba. Ya. Sama Julkifli Saragi. Domma sompat ilingkari, terpaksa ihapus. Lubang Buaya. Sintua Arifin, Sintua Ariston Perangin-angin, Sintua Priska Sipayung, Sintua Jaura, Sintua Remansen, Sintua Upa, Sama Sriki Simarmata, Yan Munte. Cibubur. Sintua Jan Sariden Purba, Sintua Lihardo Saragi, Sintua Parulian Purba, Sintua Paternus Saloho, Sintua Robel Girsang, Sama Ratna Kurnia Saragi. Sama Eliana Saragi, lang hadir. Cipayung, Sintua Darwin Purba, Sintua Elizabeth Saragi, Sintua John Robinson Sinaga, Sintua Rosmina Haloho, Sintua Simpson Purba, Sintua Sopian Girsang, Sintua Torang Saragi, Samas Gintar Ginting, Samas Henry Saragi, Samas Jan Sarman Saragi. Mulak. Samas Jan Sarman Saragi, Samas Rosani Osderia Sinaga, Samas Rosmani Elsa Girsang. Ada. Iya, ibere nami hubani untuk Zoom. Adong piga. Ase ietong hanami. Lain ijai kan. Zoom. Ya, Lubang Buaya. Ya, boi do hanami mambere masukan. Ya, humbani pimpinan rapat. Mangidah panorang sonari domma jam 1 lewat 5. Apalagi mangurus sonon pe hita. Ya, selama mengurus na Zoom on atap na i rumah hita. Paganap ma i-break hita mangan lobei. Janah usul nami, anggo boi sungkun nasiam ma bani per jemaat, pimpinan majelis, contoh songon hanami Cipayung, holan perutusan Sinode Bolon do na adong humban nami, ai ma au. Untuk na legan lang adong. Jadi ase praktis hita. Ya, anggo boi aklamasi, aklamasi silahkan. Tapi anggo marpetek pe kebijakanta ma i. Ya, jadi na penting sonari break hita ma lobei mangan. Halani anggo paimahon piga halak do na Zoom, na i rumah, kan ro dokahni ma hita on. Jadi na parlobei usul nami ai ma, i-break hita ma on, sementara sebagian hasomanta mangurusi na Zoom, na paduahon usul nami ai, ya, sungkun hita per jemaat, pimpinan majelis, ise do calon-calon ni, ya, humbani Cibubur, Lubang Buaya, ya. Halani ase boi lebih praktis hita. Jadi untuk calon kan humbani pimpinan majelis do keluar goran ai. Jadi sonai ma na boi nami masukan ase ikembalihon nami humbani pimpinan sidang. Terima kasih. Ya, otik masukan dassa huben nami. Jadi anggo sonon do memang sistemta on, 3 jam pe lang salosei on. Yakin do. Jadi sonon, itawarkon nami, adong aplikasi nami on online. Jadi tinggal hita klik dari HP, waktu hanya 5 menit butuh, udah selesai. Na i rumah ai kasih link. Jadi anggo ihadearhon pimpinan pusat do, boi sonai, janah boi do ijon nangkin ai be hita, nasiam pe boi do husuruh manonggor proses ni ai. Jadi gratis do ge, layanan do ge on. Jadi anggo mardomu do sonai, ase siapkon hanami, pas mangan on holi siapkon hanami, selesai holi ai, mungkin hanya butuh 5 menit lah untuk proses pemilihan sampai perutusan ketua, bendahara dan anggota. Selesai kita. Anggo sonon do, yakin do au, apalagi markoordinasi hita hu Zoom na i rumah, agak alot do holi on. Jadi lebih bagus, baen hita kini sistemna, i-share hita link, janah baen hita panorang, waktu klik hanya 1 menit, maka diklik ganup, masuk data hujon, boi torih nasiam. Ai tawaran ai kemudahan na bere hanami, mana tau mardomu, atap pe sosok do sonai, hubani aturan secara pemilihan, ai serahkon ai nasiam. Terima kasih. Iya, jadi sesuai hubani rapatta sebelumni pe, ibatasi hita do waktu ijon. Ini sudah berbahaya ini. 3 jam lebih. Hanami pe lang harumah dope. Iya kan? Makan dulu lah, Pak. Mase torang homa hita marpikir, anggo boi do aklamasi, kenapa nggak aklamasi saja? Kenapa harus petek piga dokah, 2 jam nari hita ijon? Wartepel pe selesai. Makan dululah baru kita berpikir. Ase torang pikiranta. Terima kasih, pimpinan. Iya, Koramil Lubang Buaya. Ya, sabar da, rup lohei do hita. Non, usul nami bani rapatta resort koordinasi, domma sepakati hita namin. Domma sepakati hita, lang ididah mata, ididah naha do. Lang ididah uhur, ididah mata. Atap nai do kan? Ya, artini non, artini non. Na pertama, mari kita melihat kemudahan koordinasi. Ujai do pikiranta, ulang ambisi, ya, hanami mulai awal do, lang konsen hanami bani pemilihan. Bani awal. Anggo adong na sihol, silahkan, tapi ulang ambisi. Artini ada kemungkinan, mari kita fleksibel, ai do bani sahap nami mulai awal, saya paling fleksibel. Anggo sonon. Dengan catatan, tujuanni hanya koordinasi pakon pelayanan. Na paduahon, hanami lang sepakat, anggo adong improvisasi, pakai teknik multimedia pakon na legan-legan sekarang. Halani, ulang holi ipake hita aplikasi, kemudian kita tahu itu nggak clear, jadi nggak legal. Aha, kepengurusanna domma terpilih. Jadi bolong nanti, adong celahnya, janganlah. Jadi, dan ai pe homani lang imungkinkan bani aturanta. Gitu. Jadi, hanami lang na anti teknologi, saya paling suka teknologi, tapi mari kita pisah-pisah lobei, ija teknologi on na boi ipake hita. Halani on masalah legal tidak legal 5 tahun. Nah, anggo adong holi misalni, aplikasi nai ternyata ada kelemahan gini, gini, gini. Kemudian huja hita memprotes ai gitu. Jadi tolong, aha na dob isepakati hita, aha na adong bani peraturanta, ai ma idalankon hita. Terima kasih. Ya, ate adong na legan, ase langsung iboan nami keputusan. Tiba keputusan pimpinan pusat. Ase podas hita. Iya, jadi hubanta haganupan, memang konsentrasi juga akan terganggu anggo memang ijon agak aha. Tiba utusan pimpinan pusat ijon, Wahab, halani panorangni ma homa, anggo prediksi hinan jam 1 kita selesai sebenarnya. Sambil kita pulang, sambil bawa makan masing-masing nasi kotak. Ai ma rencananta. Lang rencananta hape na saut. Jadi halani ai, diskors hita ma lobei rapatta, mangan ma lobei hita, na sungkun ma lobei bendahara, domma siap? Siap? Iya, holi. Iya. Jadi holi hita mangan, pake hita panorang satonga jam, anggo boi 20 menit lebih bagus. Iya, masalah mangan ni holi ija, ibere hanami holi dokah sitonggo on, ibere hanami panorang bani porhangirta. Iya, martonggo ma hita. Tarima kasih ma sombah nami Bamu Tuhan, domma tongon idalani hanami satongah dalan parrapotan nami. Sian na sihol hanami manoruskon periodisasi laho mamilih pengurus resort Cililitan. Paima itoruskon hanami Tuhan, sihol hanami manjalo pasu-pasu na humbamu, sipanganon ampa siinumon. Paima idai hanami Tuhan, ase marpasu-pasu ma Ham, mangkorhon gogoh na baru bahen bannami, na laho manguduti parrapotan nami bani panorang on. Ibagas Jesus Kristus, jalo Ham tonggo nami. Amin. Ya, baik Ham Pak Porangir, hu dia do hita mangan? Iya, parmangan. Sipayung, Lubang Buaya, Cibubur i lantai dasar. Ase ulang terlalu rapat. I lantai dua on, lang boi mangan. Cipayung, Cibubur, Lubang Buaya, i lantai dasar. Ase bani panitia, sisanya ai boi lantai tolu, boi lantai opat. Terima kasih. Aku izin lah pulang. 12 kan domma mundur 2 jam. Ya, izin aku boto jolo lang memilih ya. Iya. Maksudku ganti penghitungan, ase ulang kurang boto ya. Kurangin aku satu harga, Bapak Pendeta. Ya. Kali nari dipilih na sarpras ni dinges, Pak. Ulang sarpras jadi dia kan, Pak, sarpras ni dinges. Belum, Pak, otomatis nih. Jadi banta haganupan, halani domma das homa panorang nongkan na dob itotapkon hita, iulak hita ma use parrapotanta tene. Ise hita boi mangkoordinasihon na i toruh, ase isuruh ma naik hu atas. Sipukah hita. Hubanta haganupan na domma ibagas gereja, halani domma salpu hita mangan, paima iteruskon hita parrapotanta bani acara pemilihan. Ase parlobei tutup hita acara parmangananta. Mandoding hita, Domma ibere Ham Tuhan sipanganon nami, dodingkon hita. Domma ibere Ham Tuhan sipanganon nami. Pasangap Ham ma in nuan ibahen hanami. Angkula in ampa ganup gogoh nin, tanda malas uhur nami. Martonggo ma hita. Jadi tupa ma sombah nami hu Bamu, Ham Tuhan Naibata, Bapa nami na i surga. Domma ijalo hanami Tuhan sipanganon pakon siinumon na humbamu. Porsaya do hanami Tuhan, ipapansing Ham do sipanganon pakon siinumon na domma ijalo hanami in, gabe pargogoh na baru, ronsi hajorgiton laho manoruskon ganup horja nami, tarlobih mangkorjahon harosuh ni uhurmu. Sihol toruskonon nami ma Tuhan parrapotan nami, marhitei acara pemilihan pengurus resort songon i ma partusan sinode bolon ibani resort Cililitan on. Mangelek hanami, Ham ma Tuhan na rap pakon hanami, mamasu-masu horja nami on. Ase ganupan on boi mardalan ibagas na dear, gabe malas ni uhur bennami, janah gabe hasangapon bani goranmu. Tarpuji Ham Bapa, jalo Ham ma tonggo nami, ibagas Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ya, itarik hita ma skor waktu mangan ai, janah ipungkah hita ma use parrapotanta use tene. Jadi nongkan das hubani pangetongan jumlah peserta pe hita laho mangadangkon periodisasi on tene. Ai ma lobei lanjutkon use, nongkan buat sementara domma icatat hanami 74 halak. Tapi domma dong piga-piga halak na parmisi homa, i sipatugah ma sonari sadia detail ni hita na mangihuti periodisasi on. Ya, hubanta haganupan, domu hubani na masuk pakon adong piga-piga na parmisi, na angka valid sonari das bani panorang on, ai ma 36 halak. 36, 72. Nongkan nami satongah ni ai. 72 halak, 74 nongkan adong dua halak na parmisi. Iya. Hitung balik lah. Oma horjata terus. Ya. Iya, sampai sonari jumlahta pe lape na botoh sondia on. Jadi, naha do hita ase boi semakin disiplin, ase podas hita Bapa Inang. Saya kira naik ma lobei hita hu atas haganupan anggo adong na i toru, adong hasomanta. Anggo lang ase lanjut hita, memang on ma na memang manoruskon hita bani periode. Lang mungkin ni hubasai sisada-sada mangabsen hita kembali. Iya. Na i Zoom tetap dope sejumlah 12 halak. Iya. Iya, na izin bannami dua halak secara resmi. Sintua Ratna Dewi pakon Sintua Robel Girsang. Ai do ma permisi. Sipayung adong tolu halak. Tambah satu lagi. Iya. Iya, welcome. Jadi minta maaf huben nasiam pemimpin rapat. Undangan nasiam huben nami na ipadaskon nami hubani majelis, 2 jam do hita marrapat. Jadi ulang holi songon na merasa kecewa nasiam, halani domma ihatahon nami 2 jam kita rapat sampai jam 12. Selebihnya terserah Anda, kan ai do. Jadi mangkamulak ma seolah-olah hanami kurang bijak mangarahkon sidea, kan ai do isi persoalan ni. Jadi anggo niuhurhu sonon ma labik hita. Nangkon ai hanami pimpinan majelis do marbuali, marbual-bual kecil. Atap boi itarima hita, kan ai do. Jadi anggo boi namin pengurus resort on keterwakilan, dong i Cililitan, dong i Lubang Buaya, dong i Cibubur. Ase boi saling koordinasi, kan ai do, ya. Jadi marsepakat do nangkon ai, hu Cibubur sahalak, mau sekretaris atau apa, hu Lubang Buaya sahalak. Hu Cililitan age boi dua halak, age tolu halak seng pala mahua. Anggo humben nami sahalak, ai ma nangkon ai hatahon ni porhanger ai. Na hagak ni anggo halak-halak ni ai ise na kira-kira oke, ai ma i, iya hita. Iya, anai do. Halani dong nangkon ai persahapan kecil, cuman memang terus terang pertusan Sinabolan do agak berat. Ai do asa. Cuman memang anggo pengurus resort, humbani Cibubur nangkon ai, hanami wakil oke. Wah, ada nangkon ai anggota. Humben nami anggo ra Sintua Birdi Karim jadi anggota, oke, anggo lang homa, do mangkamulak, husungkun nangkon ai mangkamulak gara-gara mulak. Ai do persoalan ni. Ham jadi anggota da, gabe ai do mulak, kena mani. Jadi ai ma tik, Bapak Pendeta, terima kasih. Ya. Iya. Sebenarnya anggo komit kita dari awal bahwa memang kita mau 2 jam, boi hinan do. Boi hinan. Tapi hita do tong mambaen. Jadi sudah ni salahkon ijon. Artinya mari kita menyalahkan masing-masing kita lah. Lang ro ni salahkon ijon. Nokkan program budul podas kita. Hanya 5 menit program. Selesai. Nah, kan habis sonai hinan sanggah LPJ saya kira, nah, selesai hita on. Ai na pertama, na paduahon, sanggah rapat hita pengurus resort pakon pimpinan majelis jemaat rapat koordinasi. Sebenarnya domma hutangkap pesan ai humbani nasiam. Cuma lang itindaklanjuti nasiam. Ijai do persoalan ni. Domma ihatahon porhanger, porhanger, lang idah mati dah uhur. Ya udah. Mau hupahami hinan ai, podas do hita on. Ternyata setelah sampai sonari, lape dong tindak lanjutnya huida. Jadi tong do hita mambaen dokah kan? Anggo tindak lanjuti hinan, dokosi rapat hita tanggal 10 piga, 2, 14. Saya kira domma terpilih, domma dong. Nah, jadi lang masih solak kita pasal ai, jadi na pasti Bapak Inang, terutama bagi kita pemilihan, fisik na ijon on ma etong kita, pakon na i Zoom, ame etong kita. Jadi lang pala hubasahon be sada-sada ise goran ni ai. Artinya berapa jumlah valid na hadir ijon pakon na bani aha, ai ma. Saya kira sepakat ma hita pasal ai. Ase podas hita, Bapa Inang. Anggo laho podas do hita. Anggo lang podas, ase hubasahon sisali nari absenta on. Siap do. Iya, jadi ase etong nasiam ma parlobeian lobei in. Sembilan. 56 tambah na pihak Zoom 58, 57. 57. Tambah na pihak Zoom piga? Apa? Yang Zoom 20 orang. Iya. Na adong hita ijon ai ma 57, na adong piajum 20, artini tambah dokkon si manga hita. Saya kira itu dikunci. Mungkin di Zoom, mungkin itu dikunci, lang tambah be ai. Karena kalau kita buka kesempatan, masuk holi ganupan, saentero dunia on. Ya, saya kira itu dikunci. Angka real ma 20 piajum. Itu mungkin ase fair hita homa, ulang holi jadi persoalan ke depan. Ya, ai ma, Bapak, utusan pimpinan pusat nami, 77 halak. 39. Ya, ya, ya. Ya, jadi banta haganupan, domma dong jumlahta 77 halak. Nah, hadir hita ijon 57, piajum 20 halak, jadi 77. Setengah N tambah 1, nah, sah holi terpilih 40 halak. Ya, jadi domu hujai lanjutkon hita ma, ipungkah ma lobei marhitei pemilihan anggota Sinode Bolon periode 2020-2025. Jadi, paima ihorjahon ai, sahalak ma bannami pandita. Lang adong. Na ijon hanya 57. Ya. Ya, welcome. Aha use, Pak? Ya, terima kasih. Hanami mambuka Zoom. Nini hanami lang masalah. Lang hubotoh tong adong masalah. Alani begini, yang kita hitung di sini fisik, bukan Zoom-nya. Lang akun Zoom na ietong hita kan. Na ietong hita kan fisik jolmani do na hadir ijon. Alani ingat, i Lubang Buaya adong waluh halak satu Zoom. Gitu. Jadi lang akun Zoom berapa yang akun itu yang kita daftar, bukan. Alani Lubang Buaya satu Zoom delapan orang. Mohon ipahami. Terima kasih. Satu suara satu orang, bukan satu Zoom. I clear, ya. Oh. Bukan. Gini, gini, gini. Hita na marsinode on, na hadir ijon satu, na hadir i gereja dua, na lansia i rumah. Ya, jadi yang di rumah lansia ini punya hak suara. Nah, i Lubang Buaya, delapan orang satu Zoom, delapan suara. Ya. Bukan. Na lansia. Gitu. Jadi na lansia na i rumah punya hak suara. Oh? Lang, masih bingung hita non. Anggota majelis, sabar. Anggota majelis itu adalah haganupan majelis, baik na lansia, baik na lang. Dan semua punya hak suara. Oke? Na paduahon untuk peserta sinode resort, na pertama hadir di gereja, punya hak suara, punya hak untuk dipilih. Na paduahon, anggota majelis na lansia yang sudah mendaftar itu punya hak suara, tidak punya hak dipilih, alani usia. Yang ketiga, anggota majelis na lang mendaftar hadir ijon, tapi bukan lansia, mereka bisa berkumpul di satu tempat, mereka punya hak suara, tapi tidak punya hak untuk dipilih. Totalni, santabi, santabi. Totalni domma ilaporkon hanami nongkan. Ya, jadi anggo masalah angka, jumlahni domma iserahkon hanami hu lobei on. Piga halak hanami totalni, piga na i gereja, piga na lansia, dob ai piga na hadir ijon. Nah, ai do nongkan, ai do na ihorjahon hita sebelum makan. Kecuali etong hita ulaki, silahkan. Terima kasih. Ya, marganjang dulu sih. Ya, jadi begini. Tadi saya ngomong ke depan ini, tolong ya. Tadi saya ngomong ke depan ini, sebelum kita lanjut, kita break makan dulu. Sementara kita makan, ada yang rekan kita menghitung siapa yang di Zoom, siapa yang di gereja, kan gitu. Nah, harusnya pada saat dihitung tadi, itu close. Kalau Lubang Buaya kan udah memang sembilan. Dari awal pun dia ngomong, pimpinan dari Lubang Buaya udah bilang sembilan. Tapi kenapa jadi overload jadi 20? Jadi yang nambah itu Cililitan. Apakah data-data Cililitan yang sisanya 11 orang dari tadi itu sudah terdatakan? Yang terdatakan aja ini yang membuat kita mumet. Jadi seakan-akan ada ambisi sesuatu gitu loh. Kalau ada ambisi silakan aja lah. Kami Lubang Buaya, Cipayung sama Cibubur sudah. Oke. Enggak, jadi kelamaan kita ini. Kan udah saya bilang tadi, tolong dikunci aja. Silakan. Sementara kita makan, ada rekan kita yang menghitung. Datanya dan faktanya sudah jelas. Jadi kalau ada penambahan di session-session terakhir ini, saya tanda tanya jadinya. Kalau saya udah tanda tanya, kalau memang ada yang ambisi dan memang di sini mau semua, silakan. Nggak ada masalah. Ya, jadi tolong jangan jadi rumit kita ini. Saya tawarkan aklamasi, kita nggak mau. Ya, padahal seperti kata pendeta waktu kita rapat koordinasi juga sudah muncul itu. Tapi di sini kita nggak ini juga. Nah, sekarang pastikan saja Lubang Buaya itu nggak ada masalah karena dari tadi udah ngomong sembilan. Justru saya pertanyakan ini karena kenapa jadi 20? Saya jadi bingung. Nah, coba dari Cililitan pastikan dulu ada berapa sih? Ah, itu aja. Jadi nanti pas penghitungan pun kita tahu suara ini dari Cililitan berapa orang. Lubang Buaya udah jelas dari tadi sembilan. Satu yang lansia, delapan di gereja. Jadi bukan Lubang Buaya yang kita pertanyakan, justru saya pertanyakan Cililitan, kenapa nambah lagi gitu. Enggak, jadi datanya itu sudah ada masuk enggak yang 11 orang? Kalau sudah masuk yang 11 orang, tolong sekretaris, saya lagi ngomong. Sekretaris jemaat Cililitan. Nanti ada waktunya Bapak ngomong di sini. Coba bacakan aja datanya. Lubang Buaya sudah kasih nama. Jadi bukan Lubang Buaya karena datang sini orang itu terus kita ini, bukan. Ya silakan. Tolong yang di depan, rekan-rekan, bacakan aja yang dari Cililitan biar lanjut kita sudah. Ya, terima kasih. Ham ma lobei, ase langsung, ase podas kita. Berarti Lubang Buaya 14. Iya, jadi domma clear haganupan apa yang dilaporkan par Lubang Buaya, 14 Lubang Buaya. 14. Iya. Jadi terima kasih buat saya mempersingkat. Mudah-mudahan songon on ma lah, itulis ma lojou ai Lubang Buaya piga na ikuti Zoom, Cililitan piga, Cibubur piga. Jadi hanjai ma hita, tambah hita na jona selesai. Jadi unang mulak balik lalap hita. Iya, tulis ko kama, Bang Ian. Ya. Au lang terdaftar, bodoh maminta. Kalau nggak aku dikepal uang. Saya tidak terdaftar peserta. Ase ulang dong persoalan. Ya udah, berarti dikurangi satu, saya keluar. Karena fair kan. Awalnya dia dulu nukar persahabat, oh bisa, yang penting hadir. Makanya saya ini, kalau memang tidak, saya nggak ikut. Ya, tahu memang tahu enggak. Ya ada. Jadi nah, berarti au peserta. Ase jelas ke ulang koli ke persahabat, au ulang ragu ma ke persahabat. Ya, oke, resmi. Ya, jadi on ma jumlah ni na piajum, onom Cililitan, 14 Lubang Buaya. Iya. Jadi anggo domma, Bapa Inang hita ganupan, ase iondoskon nami hubani pimpinan pusat. Hubani na i rumah, ase podas hita, tetap boi tangar na marjum. Anggo adong do nomor WA nasiam, langsung ma WA nasiam hubakku secara pribadi. Cara ni mamilih. Mungkin lebih cepat. Mungkin hubani na i rumah anggo itangihon do, mamilih nasiam, pilih nasiam langsung japri hubakku sebagai pandita resort, ate boi hubani mantan sekretaris resort, rekam nomor hujin. Lebih cepat mungkin perhitungan sonai. Iya, terima kasih ma, ondoskon ma hubani utusan pimpinan pusat. Iya, jadi banta haganupan, domma jelas jumlah ai nongkan tene. Jadi jumlah ni 77 halak do nongkan saut ni tene. Itu kan? Ya, 77. Jadi sah holi monang 40 halak tene. Jadi paima ituruskon hita, ibaen ma lobei tonggo laho mamilih tene, ai ma Pendeta Hamonangan Sinaga ma mamimpin bagas tonggo. Oke. Mamilih ma hita? Wah, martonggo ma hita nunai. Terima kasih ma Tuhan, age pe agak dokah hanami proses ni, tapi iapokon hanami ai campur tangan ma Ham, ase haganupan in domu hubani hadearon ni horja i tongah-tongah ni kuriamu Tuhan. Bere Ham ma uhur sipambalosi bennami, ase haganupan na ipilih hanami, ai ma untuk harajaonmu, horja i tongah-tongah ni kuriamu, domu hubani hamuliaon ni goranmu. Terima kasih ma Bapa, bas Kristus Jesus. Amen. Lobei, na ipilih hita anggota sinode bolon tene, ase dear ma ibagihon etekni. Anggota sinode bolon humbani anggota majelis jemaat na dong i resort Bekasi on. Bekasi, Cililitan. Sorry, sorry. Lang. Ya, hubani na i rumah, na online, ulang lupa mambaen goranni ise na ipilih nasiam. Janah ikirim ma hubani pendeta resort, Pendeta Juniaman Saragi. Perutusan sinode bolon. Ai do lobei na ipilih hita. Anggo soal ise, ai tontu domma dong ibagas uhur ronsi tonggo nasiam koordinasi jemaat masing-masing. Ya, sada do, sada. Satu orang. Namin, namin, nai ma iharapkon. Anggo lang das setengah N tambah satu, ibuat do tong da. Ya, anggo domma siap, dear ma hita tong roh tene. Ase dear ma ikumpul use lakon. Ijon ma kita, Bib, ijon lah. Pasti ijon sada kan? Sahalak ma mambasahon, sahalak mangkatahon sah. Iya, na i rumah pitu halak dope na masuk. Pitu halak nari. Paima hita ma lobei na hun rumah tene baru ietong kan? Ya, ya. Pandita mandapoti dengan jumlah. Oke, ya. Ya. Jadi suara na das hubannami melalui petek adong 57. Pakon sonari sedang berlangsung do pengiriman hubani panditata, ai ma humbani sidea na i gereja GKPS Lubang Buaya pakon i rumah sebanyak 20 suara. Ya. Oke. Ya, tarima kasih ma, ase basahon hanami. Sintua Sopian Girsang. Sintua John Jansen Purba. Iya. Sintua John Jansen Purba Sidagambir. Sintua John Jansen Purba. Sintua Lihardo Saragih. Sintua John Jansen Pue. Berdikarim Sinaga. Domma. Ya, Sintua John Jansen Purba. Sintua Sopian Girsang. Sintua Sopian Girsang. Sintua John Jansen Purba. Sintua Sopian Girsang. Sintua John Jansen Purba. Sintua Lihardo Saragih. Sintua John Jansen Purba. Sintua Sopian Girsang. Sintua John Jansen Purba. Sintua Sopian Girsang. John Jansen Purba. John Jansen Purba. John Jansen Purba. Sintua Sopian Girsang. Sintua John Jansen. Sintua Sopian Girsang, Sintua John Jansen Purba, Sintua John Jansen Purba, Sintua Eben Munte. Ya. Sintua John Jansen Purba. Sintua John Jansen Purba. Sintua John Jansen Purba. Oh, lo. Sintua Jamulianer S. Ya. Oke. Sintua Sopian Girsang. Sintua John Jansen Purba. Sintua Lihardo Saragih. Sintua Adiwarta S. Gema? Sintua Sopian Girsang. Sintua Sopian Girsang. Sintua Berdi Karim. Sintua Sopian Girsang. Sintua Sopian Girsang. Sintua John Jansen Purba. Berdi Karim Sinaga. Sintua Sopian Girsang. Sintua Simon. Sudah? Sintua John Jansen Purba. Sintua John Jansen PP. Sintua John Jansen Purba. Sintua John Jansen Purba. Sintua John Jansen Purba. Sintua John Jansen Purba. Sintua John Jansen P. Sintua John Jansen Purba. Sintua Sopian Girsang. Sintua John Jansen Purba. Adil P. Parpudi Berdi Karim. Dong pe tene. Ya. John Jansen Purba, perutusan Sinode Bolon 2020. Sopian Girsang. Ya. Iya. Iya, suara na masuk 14. Iya, lang 20. Mai pe ma hanami lang adong, jadi siap diverifikasi handphone nami. Langsung ma angka global ni lah, lang pade basa nami sada-sada. Sepakat ma hita i, atau hubasahon sada-sada. Iya. Untuk Sintua Berdi Karim, tolu, tambah tolu. Untuk Sintua Sofian Girsang, tambah dua. Untuk John Jansen, tambah sia. Iya, i ma na masuk. 14 suara, berarti onom lang masuk. Jadi, naha do ge cara ni kuis-kuisan ge, naha ge model ni ge. Piga, bagi piga intine, piga na masuk. Bagi dulu be, bagi kam dulu be langsung. Au tinggal mambasahon nari. Lape dong homa boi na tarpilih. Oh? Maksudnya? Ya, ya. Seharusni nongkan na sah terpilih 77, kan ada jumlahni nongkan. Lang be tene. Lang be pe halani 13 do na mamilih ijai kan? 14 do. Sadia do use jumlahnya i? Domma moru use kan, halani 10, nongkan perhitungku hita kan rumah 20 kan? Jadi, oh, nai ma. Iya, jadi halani adong suara na masuk bannami onom lang masuk, berarti jumlah suara ma ietong hita yang masuk. Paksa ietong use kembali na masuk. Pokok siai cari hita kuis-kuisan dan segala macam. Iya. Sabar hita lobei, mangidah pandita hun online. Iya. Halubang Buaya sada goran mangirim walu halak. Jadi, huetong nongkan sada ai. Makani. Iya. Lobih ma use jadi ni, anggo lapan suara. Iya, paksa do igorani sasada on. Na waluh na i gareja on ijon, Bang. Jadi, kesalahan mangetong bannami ai ma halani na waluh ai sada nomor mangirim. Iya. Seharusnya nomor na masuk bakku harus 20. Nai do. Hape adong na global. Nah, itu. Iya. Iya, na parlobei, age goran ni nami, sada-sada, paksa do. Iya, untuk on. Tulis kam jeda, cek kam. Age terpisah baen kam na Zoom. Iya. Berdi Karim. Oke. Berdi Karim. John Jansen. Sofyan Girsang. John Jansen. John Jansen. John Jansen. John Jansen. John Jansen. Berdi Karim Sinaga. John Jansen. Masuk humbani Bang Poltak Han Lubang Buaya masuk dengan satu nomor, delapan suara. Untuk satu orang, jadi untuk Sopian Girsang, delapan. Sopian Girsang, delapan. Tambah delapan, tambah delapan. Jadi sada nomor mangirim bannami. Jadi huagan nongkan itu hanya dari satu suara. Tapi do si telepon nongkan, waluh do ai nini. Ya. Ya, dikurangi dulu. Memang lebih. Adong lebih dua nari on, dua nari. John Jansen. Iya. Iya. Baru John Jansen. Oke. On ma na jum. Lape hurangi ijon da, lape hurangi ijon nongkan masuk. Iya. Jadi minta maaf hanami, halani adong kesalahan masuk suara nongkan. Aturanni namin sada nomor, satu suara. Oh, Sintua Saha Simarmata kira dua, Bang. Mai kira dua ai? Iya. Ai dasa suara na masuk hujon, 21. Sada, dua, tolu. Sembilan, cocok. Masih boi tambah sada ai do. Iya, domma dapot. Adong na lang mendaftar masuk hu bakku. Nah, baru ma, nah, jadi atap na ise pe ai, adong na lang mendaftar masuk suara. Berarti ija do hape klik ni ai. Jadi pas blangko satu, pas 20 na masuk. Oh, ase huidah, na kirim ni ai sada. Artini na kirim nongkan na masuk bannami na lang mendaftar itu kita kurangi. Contohni au nongkan lang mendaftar, tapi hukirim goran, ya itu yang kita kurangi. Iya. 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 Jadi suara ni ise ma na sada ai, jadi minta maaf hanami hubani nasiam na adong calon ijon, na ikirim bannami ai, ai ma Sintua Berdikarim Sinaga. Iya, dua. Pas 20. Iya. Jadi dia lang mendaftar, tapi mengirim goran. Makanya lobi sada. Iya. Ima langsung. Bah. Oke. John Sansen tetap siah. Kok dikurangi? Tetap. Lang, lang, tetap. Tetap 39. Lain lang pertambahan. Nah, Sopian Girsang, ini yang tambah. Nangkin dua, on jadi siah berarti tambah tujuh. Tambah tujuh Sopian Girsang. Ya. Berdikarim nongkan tolu, berarti kurang sada. Iya, ulang salah. Berarti Berdikarim jadi itu. Kurang sada. Iya. Sembilan ya, sembilan. Jadi halani lape das setengah N tambah satu, baik kita do use pemilihan use marhitehon kesaksian ni, ai ma 77 bagi siah. 77 bagi siah, 8,5, igenapkon jadi siah kalak, hu atas ma na berhak dihut pemilihan berikut ni. Jadi ijon hanya dua orang. Sintua Sofian Girsang dengan Sintua John Jansen Purba. Sibagi muse lakon petek. Jadi bani na i rumah, dong dua use pilihanta, dob kusikus-kusen, ai ma Sintua Sofian Girsang pakon Sintua John Jansen Purba. Ase siapkon nasiam ma petek, kirim nasiam hubani pandita resort, ase boi ilanjutkon hita pemilihan paduahon untuk Sinode Bolon. Sali nari be sambing rumah tene, ai ma Sintua Sofian Girsang pakon Sintua John Jansen Purba. Ya, anggo domma ituliskon ase kumpul hol kita ma, ase ietong. Ai pe sada nari bapa ende, Kak. 56, kurang satu. Oh, permisi katanya satu orang. Pas, pas ya. Ise nakin? On, baru on, permisi. Oke, 56. Cum, tiga halak masuk. 20 ai do tong kan? Oke. Ya. Oh. Parpudi ma i. Parpudi ma i kan nai do. Oke. Ya. Iya. Oke, satu. Sintua Sopian Girsang. Sintua John Jansen Purba. Sintua John Jansen Purba. Iya. Baru tiga suara. Iya. Sintua Sopian Girsang. Sintua Sopian Girsang. Sintua Sopian Girsang. Sintua John Jansen Purba. John Jansen Purba. John Jansen Purba. Sintua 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 Sofian Girsang. Sintua Sofian G. Sintua John Jansen Purba. Sintua John Jansen Purba. Sintua John Jansen. Sintua Sofian Girsang. Sintua John Jansen Purba. Sintua John Jansen Purba. Sintua John Jansen Purba. Sintua John Jansen Purba. Sintua Sofian. Sintua John Jansen Purba. Sintua John Jansen Purba. Sofian Girsang. Sofian Girsang. John Jansen. Sintua Sofian Girsang. Sofian Girsang. Sofian Girsang. John Jansen Purba. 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 Sofian Girsang. John Jansen Purba. John Jansen Purba. John Jansen Purba. John Jansen Purba. Sofian Girsang. John Jansen Purba. John Jansen Purba. JJ Purba. John Jansen ya. Sah do JJ Purba. Sintua JJ Purba. Ise, ise, oh, ise. John Jansen itu teman kan? Sah. John Jansen Purba. Sah. Sintua Sofian Girsang. Sah. Sofian Girsang. Sah. Ya. Iya. Bang, Bang. Bang, bisa dong. Lanjutkan. Dua kali. Kali. Hubani nasiam na online, sonari pemilihan na berikutni untuk wakil ketua. Sedear ma homa ituliskon nasiam, kirim hubani pendeta resort. Ya, anggo domma, ase bok hita molo be on, ase ietong, baru icek hita. Jumlah suara na i ruangan on 53 mando. Moru tolu, nangkin 56. Dong nga lape? Oh, 54. Siapa? Oh, berarti sada do moru, 55. Lang boi da be anggo lang masuk hu bagas. 55 ya, 55 sah suara. Na i Zoom piga sonari? Sedang proses pe. Menyusul ma on. Lang 20 pe ti. Moru sada tene. 55 mando. Nah, on ma lobei tong hita te. On, so, Dua. Oke. Ya. Ya. Keranjang. Iya, Sintua Eben E. Saragih. Sintua Sopian Girsang. Sintua Simon Silalahi. Sintua Simon Silalahi. Wakil Ketua Sintua A. Wardiwarta Saragih. Sintua Adiwarta. Adiwarta. Hah? Adiwarta. Coba. Ya. Samas Ardiaman Saragih. Oh, ini siapa? Ardiwarta tene. Iya, domma. Ya. Sintua Ardiwarta Saragih. Weldian. Udah? Udah? Sintua Weldian Saragih. Sintua Ondaros Saragih. Takutnya kurang pula kertas kita itu, udah habis. Ya, Sintua Weldian Sumbayak. Sintua Ondaros Sumbayak. Sintua Samas Adil. Sudah? Sintua Don Rope. Ya. Sintua Donro. Oh. Tano kana sintua wen. Ya. Sintua, domma. Sintua Weldian S. Sintua Berdi Karim Sinaga. Sintua, oh. Sintua Berdi Karim S. Wakil Ketua Samas Don Rope. Samas Weldian S. Sintua Weldian S. Sintua Sopian Girsang. Ardiaman S. Ardiaman S. Ardiaman S. Sintua Sopian Girsang. Sintua Adiwarta. Sintua Simson Purba. Nama baru, nama baru. Sintua Simon Silalahi. Sintua Sopian. Sintua Adiwarta Saragih. Sintua Weldian Saragih. Simon Silalahi. Ise ma? Sintua Upa. Domma. Sintua Sopian. Sintua Upa. Sintua Weldian Saragih. Sintua Simon Haloho. Sintua Berdi Karim Sinaga. Sintua Sopian Girsang. Sintua Sopian Girsang. Sintua Sopian G. Sintua Weldian Saragih. Sintua Lihardo Saragih. Baru ya. Lihardo. Sintua Weldian S. Sintua Simon Silalahi. Sintua Peternus Haloho. Udah. Sintua Berdi Karim S. Sintua Berdi Karim P. Ai hita ma. Nai do? Iya, Sintua Berdi Karim P. Sahkon hita ai gabe Sintua Berdi Karim S ya. Hah? Siapa? Sintua Berdi Karim perutusan. Alah. Ya. Sintua Weldian S. Sintua Weldian Saragih. Sintua Berdi Karim Sinaga. Sintua Weldian Saragih. Sintua Simon Silalahi. Sintua Upa S. Sintua Peternus Haloho. Sintua Simon Silalahi. Sintua Berdi Karim. Sintua Berdi Karim S. Iya, na masuk via WA nami 19. Baru sada, lan hupaima na sada ai lang masuk dope homa. Iya, jadi ai ma sahkon hita 19 ai. Iya. Jadi na parlobei tambah ma humbani, iya langsung. Tapi sama kan 19, sada mungkin. Iya. Berdi Karim tambah tolu. Sintua Simon tambah 11. 11. Sintua Upa Sipayung sada. Oke. Sintua Weldian tambah dua. Donro Purba sada, ya. Sofian Girsang sada. Ya, jumlah 19. Enam ya. Berarti dua, 19. Tiga, tiga, empat. Empat orang. Nah. Benar. Oke, opat ya. Habis, habis, empat, empat. Ayo, Mak Berani. Apa jadi kan? Foto, Mak, foto. Dian, Dian. Jadi, Sintua Simon Silalahi, Sintua Sopian Girsang, Sintua Weldian Saragi. Satu lagi Sintua Berdi Karim Sinaga. Jadi on ma untuk na paduahon on untuk wakil ketua. Bagi ma lakon petekni. Ya. Ya, tangar hita lobei, tangar hita lobei. Ya. Hah? Jadi, hubani nasiam haganupan, na nihormatan, sonai homa age na i rumah. Alani adong ijon untuk putaran kedua dong, karena ijon Sintua Simon Silalahi na so ipilih. Alani hanami domma wakil pengantar majelis i GKPS Cililitan, santabi bani panorang on, lang boi hanami, lang bersedia hanami untuk pengurus resort be. Alani lang boi holi mangkorjahon na dua kaki untuk dua tempat. Jadi, ulang ipilih nasiam holi goran nami. Jadi, anggo pilih nasiam pe holi goran nami lang ra au. Dah. Jadi, untuk pengurus resort satorap on, lang boi duta nami, fokus ma nami bani jemaat GKPS Cililitan sebagai wapeng. Terima kasih. Ya, tetap tong goran ai opat, tapi domma dong informasi humbani Bapa ai, lanjut ko kita ma tene. Aha use, Pak? Ekam, baik. Ya, terima kasih. Jadi kebetulan dong sada goran nami jai, Bapak Pandita. Jadi nuhur nami, Ise gorannya ma ise? Weldian, Weldian, Sintua Weldian. Jadi berhubung bani, ya, sada kemampuan pakon ni panorang ni nuhur nami, pangindoan nami ase lang pala diihutkon nami bani calon on. Nah, ma nuhur nami, terima kasih. Iya, tapi goran on tetap ma tong opat tene, tapi halani domma hasil pemilihan. Marsahap do tong. Alani goranhu dihut do ijai. Na margoran Sintua Berdi Karim Sinaga. Alani mangidah kondisi pakon situasi na uda. Jadi arap uhur nasiam na dob manuduh au nangkan na piga suara ai ase ulang be pala lemparhon nasiam ma hu na goran na legan tene. Terima kasih. Goran on ma tong tetap bebas beda ni kan. Mah. Iya, jadi alani hanami pe marsahap do ijon, halani parlobei nongkan ai domma huhatahon, au calon untuk ASB. Anggo untuk wakil resort, lang adong hudaftarhon diriku. Jadi terima kasih na memilih, tapi anggo au lang bersedia untuk wakil resort. Ya, jadi mohon maaf. Halani domma parlobei hupatugah ai kan. Lang na marimbisi, tapi ai ma. Anggo untuk hal na legan, ya kan au lang setuju. Jadi mohon maaf. Halani ya orhanger homa untuk wakil resort homa ijon kan terlalu sibuk ma, apalagi hanami tugas i Serang homa kan. Anggo perutusan Sinindo Bolon halani sahali-sahali do kan, boi ma i. Jadi ai ma na setuju au jadi calon. Anggo wakil mohon maaf, sahali nari mohon maaf hanami. Ya. Jadi domu halani domma on pe hasil pemilihan do. Tontu lang homa boi iungkari hita ibatalhon usion tene halani lang bersedia ganup, totap ma tong na opat on gabe calon. Ata ise pe uli baen nasiam na opat on na terpilih sah ma tong ai tene. Nai ma. Nai do. Berarti membuat calon muse dilakukan khusus nai do. Nai ma. Iya. Jadi ase halani domma jam 3 lewat on, lewat 20 homa. Ya, boi ma kesepakatanta satorap on han Cililitan ma haganupan. Ai ma lang pala marukah tu, yang penting orangnya mau bekerja, jangan kita paksakan. Kalau saya tadi kan udah saya bilang saya hanya ASB. Kalau nggak ada, kalau dicalonkan begitu, kalau saya nggak mau nanti kan tarbador, main tarbador do hita on, anggo ipilih nasiam au kan. Ai mohon maaf. Jadi anggo hanami domma untuk Porhanger, Lubang Buaya, pakon Cibubur, ya kita nggak ada masalah. Cililitan pun semua nggak ada apa-apa lah. Nggak, masalahnya yang penting mau bekerja itu aja intinya. Kita hanya mendukung saja. Daripada kayak gini kita lama-lama, lama-lama lagi kan. Jadi itu aja lah, terima kasih. Terima kasih. Saya kira forum ini adalah forum yang terhormat. Jadi ulang marguru-guru hita. On ma holi wajah ni Resort Cililitan 5 tahun. Nah, jadi ninuhur nami, ada solusi kok yang bisa kita ambil. Ai lang sai maningon marpetek kita. Martumpu nasiam porhanger opat kalak pe, ibagas riah, ise ibaen, na dos do ai, tanpa mengurangi hak peserta. Jadi sonon, anggo taulakkon use pemilihan, hape nasiam haganup mundur, iya, ai mase nani marayak husi perutusan kita on. Halani lang dong do horja ni perutusan. Domma. Hape giliran maningon horja isi tiap hari mangaturhon mundur hita ganup. Ai sisungkunonta do ai. Ulang adong, koma adong, songon na emosi hita, age han Cililitan ganup. Age han Cipayung, lang dear sonai bapa inang. Elo, lang dear sonai. Domma tapungkah nongkan dengan kebersamaan, mari kita akhiri dengan kebersamaan yang cantik. Usulhu, langsung ma lah opat kuria porhanger, opat, lobi, ise ma tabaen satorap on. Selesai. Aha pe keputusan nasiam, isahkon sinode resort on. Ai ma usulhu, ninuhurku, ulang halani bagian marhorja gabe mundur hita. Maningon sipangkorja do ganup. Ai ma usul, santabi, anggo songon na makoras tu, mulak bakku koras ni ai. Tene, tapi ninuhurku, on ma wajah ni Resort Cililitan 2020, 2025. Terima kasih ma. Iya, jadi pandapot nami, domma isepakati nasiam naha metodeni. Apakah, nah, karena kan lang setuju be nasiam pimpinan rapat bahwa domma martumpu pimpinan majelis. Laksanakan aja metode seperti itu. Tapi satu, namin anggo wakil ketua resort ulang be pimpinan majelis i jemaat. Alani ai do holi iverifikasi nasiam. Kan lang pas bahasa ai. Jadi anggo songon nidokkon porhanger, wajar saja dia mengatakan begitu. Ia memverifikasi, ia homa iverifikasi. Lang pas. Jadi anggo memang mundur na opat ai, ya plan B nasiam pimpinan rapat aha? Boi jalo hanami. Jadi anggo maluar hita ganupan ya sampai sore pun nggak selesai. Jadi pasti dong do plan B nasiam. Kan itu kan? Apa plan B-nya? Tawarkan ke peserta rapat. Songon na bin hita. Oke? Nah, anggo dong misalni ise ma na raja di wakil ketua ijon. Contohni, han Cililitan ise, Lubang Buaya ise. Kan itu kan? Ai pamaju hita. Kan ai do. Tapi ulang be pimpinan majelis gabe pengurus resort. Ai lang pas. Terima kasih. Adong dope mambere masukan? Ya, bekam, Pak Lubang Buaya. Ya, terima kasih. Di nuhur nami, nongkan hanami pe domma marsahap lang iungkari hita be, bahwa lang ididah mata ididah uhur nina hanami nongkan. Janah ai do kesepakatanta bani rapat pimpinan pakon pengurus resort. Nongkan pagi ase ipatugahkan nami, icoba hanami do marbuali na opat, tapi lang dos pariahan. Artini, ibuka hita pe sonari pariahan, lang adong gunani be. Artinya, ai do nongkan, au domma hanawal mangkatahon, saya tidak, humban nami lang adong ambisi apa-apa, tolong arogansi pakon ambisi disingkirkan, on ma jadini. Alternatif ni iban nami, nongkan bahat calon. Oke, na opat on, adong sada humban nami, au hinan ipodahkon Pendeta Sinaga, Pendeta lang. Ya, ongga pendeta pemuda hinan, domma pensiun. Lang, non ini, saboi-boi ni, saboi-boi ni, saboi-boi ni wakil ketua, tingki aha nami tingki pemuda, saboi-boi ni ketua pemuda berasal dari Kuria Pagaran. Ase urah koordinasi. Ai ma, anggo hanami pe sepakat, saboi-boi ni wakil ketua berasal humbani Kuria Pagaran. Alani ijai do haganupan. Kuria Pamatang, mohon maaf, Kuria Pamatang. Alani ijai do haganupan, ijai do pendeta resort, ijai do ketua pemuda resort, harusnya ijai ma ketua haganupan seksi-seksi, itu menggampangkan koordinasi. Hanami mulai nongkan, na ipentingkon hanami adalah koordinasi, lang jabatan. Nongkan pe ma iarbiskon hanami, sada-sada be, eta. Cuma anggo non ma posisini, nai ma, dob ai alternatif kedua, on opat. Oke, anggo lang adong setuju na opat on, ai urusan pribadi masing-masing, mari kita lihat calon nongkan ai, sisa ni on. Domma bahat nongkan ai, adong 11, udah, tinggal yang tujuh itu. Ya, ai ma usul nami, ayo, i-delete ma opat on, masuk na, ya, lapis kedua lah dalam tanda petik. Terima kasih. Iya. Iya, terima kasih ma banta haganupan. Jadi agak mantap do dinamika ni parrapatanta on. Ra do sampai jam 7 hita lang siap anggo sonon. Na sinusuton nami sonon. Ulang sompat stuck rapatta on. Jadi harap uhur, sonaha pe be kita untuk tahap on, aha pe be kita jalan keluarnya, tahap-tahap selanjutnya holi pemilihan sekretaris bendahara ini akan terjadi terus. Oke lah, kita lepas untuk wakil ketua, kita ambil plan B. Masuk wali sekretaris, sonai ma homa tong, mengundurkan diri haganupan. Masuk bendahara, mengundurkan diri ganupan. Jadi, pangindoanku sonon ma lah. Mudah-mudahan, mari kita melihat, kalau memang sepakat kita bahwa na laho idah kita adalah pelayanan, anggo memang adong na laho idah kita, mari kita merendahkan hati, bani nasiam na opat, pimpinan majelis jemaat, hubere panorang bani nasiam, lobih lah, ini atas nasiam. 10 menit. Kalau memang lang adong keputusan nasiam, ya sudah. Iya, baru nasiam pimpinan majelis jemaat Sipayung, Cililitan, Cibubur, pakon Lubang Buaya. Na bere panorang bani nasiam, i atas untuk lobih 10 menit saja. Mari kita bicarakan, anggo memang lang adong keputusan nasiam PHP, ya sudah, kita tutup. Kita tunggu sampai, ai hambaku, laho holi na pimpinan pusat. Kita tunggu sampai dear uhurta. Iya, jadi buat nasiam pimpinan majelis jemaat, silakan. Marraba lobih nasiam, adong do lobih, biasa do ai. Jadi nggak ada kata terlambat. Terima kasih, Mak. Walaupun tadi pagi kita sudah koordinasi pimpinan majelis, ya, marilah kita kumpul, ya. Jadi jangan, situasi ini boleh panas, tapi hati kita tetap adem aja, dingin aja. Ya, jadi 5 menit aja kita kumpul pimpinan, ya. Langsung kita sampaikan aja hasilnya apa. Kira-kira sampai anggota pun langsung gol aja lah itu. Ya, oke. Iya. Skor untuk ganup nih. Iya, jadi skor hita ma lobei panorang sinode on, laho marriah lobei pimpinan majelis jemaat sa-resort Cililitan sekitar 10 menit paling lambat tene. sih sebenarnya, Simon. Bukan, dia kan posisinya cuma, hanya, bukan hanya sih, dia posisinya wakil. Sebenarnya ketua, wakil ketua bisa sih kalau gitu. Inangnya. Inangnya. Ya udah, gitu aja. Pinjahan ma tong dalahi. Tas ni. Huja hubere. Memang ini lobi kan, lobi. On lobi Parcililitan terbuka. Susah. Sasara hujon. Dan meja. Situlah meeting. Ya, enak. Pak Bendahara, sekretaris, pandita, ketua. Lain. Ayah, salat deh. Mantap, mantap. Ya, jadi banta haganupan masuk ma hita huselangkon hu ruang sinodenta. Itarik ma langkon skor ai, masuk ma hita langkon hubani rapat sinodenta tene. Nah, halani ai domu hubani parsahapan nangkon ai ase paima. Halo. Embip, embip. Ase ipatugah pendeta tau se hasil parsahapan nangkon ai. Kami lang, au lang sanggup mandoding marmasker. Iya. Biar. Jadi mandoding hita, O Jesus hasomani. O Jesus hasomani. Dodingkon hita ganupan. O Jesus hasomani hanami haganup, pasada uhurnami, ase torang ganup. Seng boi dalanonnami, salakah na torsa. Dob Ham hasomannami, torang age huja. Ya, domma adong nangkon ai hasil parriahan mupakat ni PHMJ na dong i GKPS Resort Cililitan on, na padaskon ai hu tongah-tongah ni sidangta, pandita ma ra tene. Iya, jadi iotang hanami ma nasiam, porhanger na opat kuria, hu lobei nasiam, patugah nasiam ma, aha hasil lobi nasiam, laho lobih padoraskon pelayananta i Resort Cililitan on. Mandoding lobei nasiam, boi do homa. Ya, jadi, ya, terima kasih banta haganupan, na domma mambere panorang bannami, domma umbuk riahnami, haganupan pimpinan, isobut hanami ma langsung goranni, nini uhurnami sepakat ma hita holi lang pala marpetek be, sah ma holi ai, ai ma usulnami, halani iskors nongkan sidangta untuk ai do. Jadi, ibasahon hanami, wakil ketua Sintua Simon Silalahi. Dob ai sekretaris Samas Rinaldi Purba. Bendahara Sintua Upa Sipayung. Anggota, tolu halak anggota berubah, Sintua Lihardo Saragi, dob ai Sintua Berdikarim Sinaga, pakon Sintua Ondaros Saragi. Ai ma hasil ni lobinami nongkan pimpinan. Terima kasih. Ia, malas uhur, gabe boi use podas sinodenta tene. Halani domma dong kesepakatan ni PHMJ sa-Resort Cililitan. Jadi ibasahon hanami langkon tene. Nongkan perutusan sine bolon sintua, ise nongkan? John Jansen Purba. Wakil ketua sintua Simon Silalahi. Baru sekretaris Samas Rinaldi Purba. Baru bendahara sintua Upa Sipayung. Wakil ketua tolu halak, sintua, wakil anggota tolu halak, sintua Lihardo Saragi, sintua Berdi Karim Sinaga, sintua Onda Ros boru Saragi. Iya, ai ma na gabe pengurus resort ronsi anggota sinode bolon periode 2020-2025. Sah ma kan? Oh. Iya. Halani domma terpilih, selanjutni idilo hanami ma nasiam hu lobei na dob isobut hanami nongkan goranni ai tene. Idilo ma nami hu lobei on, ai ma wakil ketua sintua Simon, hujon ma ham. Perutusan sinode bolon, John Jansen, hujon ham. Sekretaris Samas Rinaldi Purba, hu lobei ma homa. Bendahara sintua Upa Sipayung. Anggota sintua Lihardo Saragi, hujon, hu lobei. Domma nongkan sintua Upa Sipayung. Baru anggota sintua Lihardo, sintua Berdi Karim Sinaga, baru sintua Onda Ros boru Saragi. Ya, halani domma terpilih nasiam gabe anggota sinode bolon ronsi pengurus GKPS Resort Cililitan periode 2020-2025, ibere ma bani nasiam panorang laho mambere sahap lobei bani na dob terpilih. Dob husi do iondoskon. Sonari iondoskon. Oh, ya. Paima marsahap. Nongkan bani pertama, bani bundel atap pe hasil sinode resort, laporan keuangan, laporan kerja pakon aha do deba on. Iondoskon nongkan sonari halani domma terpilih kepengurusan na baru, pengurus resort anggota sinode bolon 2020-2025, ase paima marsahap pingkin nari nasiam, iondoskon hanami ma lobei secara administratif bundel na dob iserahkon nongkan bannami pimpinan pusat na mewakili. Ase dear ma ijalo nasiam. Jadi na bere ma bani nasiam laho marsahap, dob husi ai holi lanjutkon holi dong homa hita humbani na mewakili mamberehkon sahap homa ucapan selamat bani sidea. Ya, terima kasih ma banta haganupan. Malas uhur das bani panorang buat ni ari on, boi hita martumpu ijon. Jadi halani domma adong pengurus resort hasil kesepakatan, bagas riah na dear, ijon hanami halani dong ijon anggota baru na paling baru tene. Anggo hanami ijon mungkin ma bekas anggota lama, ase bere panorang tongkin marsahap. Horas, horas banta haganupan, bani panorang na dear banta bani panorang on, jadi ijon au itodoh marsahap, na mewakili pengurus resort na terpilih bani sadari on tene. Andohar haganupan rencana pakon horja na laho ihorjahon hita, riap hita marsiurupan, marsidukungan, ase boi mardalan haganup ibagas na dear. Janah songon au sandiri baru dope ijon sebagai pengurus, ajari nasiam ase boi hudalankon ibagas na dear. Sonai ma humbangku, terima kasih ma. Ya, tambahi otik. Jadi terima kasih hubanta haganupan, terlebih ma nasiam pimpinan majelis na opat jemaat, sonai homa anggota majelis, yakin porsaya do au hubani hasil kesepakatanta, kebersamaanta, pimpinan pakon hanami, itu adalah rencana yang baik untuk hu lobeian on. Jadi ibagas na melayani hita 5 tahun ke depan, mari kita sama-sama nangkanai songon hata ni pandita, searah, seiman, satu tujuan. Ase aha pe na iharosuhon hita, na irencanahon hita, domu hubani harosuh ni Tuhan tene. Ase andohar ma Tuhan ma na marmulia ibani haganupan pelayananta saresort GKPS Cililitan on. Hanami na terpilih ijon sebagai pelayan-pelayan i resortta, ase urupi nasiam ma hanami, riap hita berkoordinasi, ase boi gok malas ni uhur haganupan majelis, sonai homa jemaat, sonai homa hita haganupan, Tuhan ma na marmulia. Terima kasih ma hubanta. Ya, jima lobei nasiam hot, halani laho marsahap dope sahalak na mewakili sinodestan. Ya, jadi anggo hambangku, na pasti 5 tahun ke depan riap do hita torus, jadi lang pala bahat aha na huhatahon, na pasti selamat melayani. Mari kita sama-sama bekerja sama yang baik hu lobeian ni ari on. Ase andohar pelayananta, apalagi di masa-masa sonari on memang lang boi be pelayanan yang jalan di tempat, harus maju kencang do hita, apalagi kurianta domma berlari kencang sidea untuk pelayanan on. Jadi ulang na minta di hita pengurus resort, mari bersama-sama hita untuk memberi na terbaik bagi pelayananta GKPS Resort Cililitan. Jadi selamat mangidangi ma hubani nasiam, waktu tempat niondoskon nami hubani utusan pimpinan pusat. Jadi terima kasih. Jadi sebelum ijon dope sebelum ditutup pendetahan pusat. Jadi ijon nami pengurus na lama. Ai mambere, laho mambere sinata bani pengurus na lama, bani panorang on. Anggo boi diizinkan. Langsung sonari, sonari ma. Terima kasih. Iya, sinata hambani. Oh, ya. Silakan. Ya, sabar hita tongkin, Bapak Inang. Aduh. Sinomas. Iya. Iya. Alo, aha do ibagas i tongon, iya. Wah, silang ibuka, tika aha do ibagas. Alo, ibuka ham lah. Alo. Alo, tika aha do ibagas i tongon. Lah, otik lah, udah rot bekam secara. Halo. Iya. Wakil Ketua. Ya. Langsung hubani Sekretaris Resort. Hubani Bendahara Resort. Ya, hubani perutusan Sinode Bolon. Anggota, anggota. Sebagai anggota dinda, lang sebagai perutusan. Iya. Iya. Baru tahun 2025. Domma, domma transfer. Iya, jadi sahalak hambanta mangkatahon ucapan selamat hubani sidea on. Apalagi tuduhkan nami, ise ma sahalak na taronjar ni uhur, atap na ionjar ni hasoman pe, silakan. Iya, Bekam kah? Mangkatahon ucapan sepatah dua kata atau tiga kata hubani sidea on. Iya. Oke, terima kasih. Salom ma banta ganupan. Puji Tuhan. Luar biasa ya. Au piga taon bage jadi parhorja? Lopi ba ya. Baru ini aku rasakan pemilihan sampai alot gitu loh ya. Tapi ada rencana Tuhan yang sangat indah gitu ya. Anggo nangkin sampai hutoloi sai boto ai, hutoloi hujung ni, lang lang nini. Tapi aha do goran ni ai? On ma rencana ni Tuhan na sangat luar biasa ya. Jadi ya, tahun hanami hubani nasiam haganupan, selamat ma hubani nasiam. Halani Bapak ni JD na saijon na tambah kan. Teruskon nasiam ma horja nasiam. Lanjutkan ini. Bersama kita pasti bisa. Andohar hu lobian ni on tetap boi kerjasama yang baik antara pengurus resort pakon ni pimpinan majelis na adong i saresort i Cililitan on. Jadi aha pe nini hita, apa namanya, di sini nggak ada yang ego-ego gitu ya. Au do simalonan, au do simalonan. Tidak ada. Kalau kita bekerja di ladang Tuhan, anggo sombong do ibaen hita, pasti Tuhan akan menjatuhkan gitu ya. Jadi terima kasih tahun hanami bani nasiam, sahali nari selamat hubani nasiam. Sonai homa bani Bapak Pandita, parutusan na hu pusat tene. Terima kasih tahun hanami bani nasiam Pandita, sonai homa Pandita Resort, Pandita Monang pakon Inang Gipo. Na domma nangkanai mambere masukan yang luar biasa, boi mambaen jenges mardalan. Nangkanai anggo pala mamilih use hita do dokahna ma hita. Tapi adong rencana lebih indah, tok ini baen si A, si B, si C, dob salosei. Jadi ai ma keputusan na jenges, keputusan na humbani Tuhan, andohar hotas on sehat hita haganupan, iberkati Tuhan, boi mardalan haganup horja program na ibaen nasiam, riap pakon ni haganup majelis na adong i Resort Cililitan on. Ai ma hata huban nami tene, terima kasih, tak hurang salah parsahap kai, au minta maaf, terpuji ma Tuhanta. Amin. Iya. Ai ma utusan humbanta tene. Iya, halani domma tarpilih nasiam gabe pengurus resort, sonai age anggota Sinoi Bolon, nasiam ma langsung mamimpin acaranta berikutnya, adong pe tolu horja nari penutup. Kesan dan pesan dari peserta, bimbingan dan arahan dari pimpinan pusat, baru holi informasi humbani nasiam langsung pengurus resort. Sidari lantik pakon na segala macam ni, holi ma nasiam manriah pakon pandita resort ijon. Jadi lobian ma nasiam hundul. Ya, acara periodisasi domma salosei, niondoskon ma use bani pendeta ta ijon, pendeta resort. Terima kasih ma. Iya, jadi masuk ma hita hubani acara penutupan, Bapak Inang. Jadi, hubani acara penutupan, na parlobei kesan pesan peserta, Wahab, nokkan ai ma lah kesan pesan ni na ihatahon ni ketua wanita Cililitan, boi ma ai, bimbingan arahan pimpinan pusat, mungkin biar nai panorang. Ya, jadi memang dinamika ni horja periodisasi sai dong do tong tene. Termasuk ma songon nangkon ai sompat hita mentok-tok in dalam arti mencari katakan na lebih baik dan hasilnya juga sudah terbukti baik. Haganupan ai iahapkon hanami hada ni horja ni Tonduy Napansing hu tongah-tongahta tene. Nah, halani ai pimpinan pusatta padaskon selamat ma hubani nasiam. Marhitei hanami ijon na ipadaskon ai, na dob terpilih gabe anggota Sinode Bolon, ilantik holi i Siantar do tene oleh pimpinan pusat, ronsi wakil ketua, sekretaris, bendahara, age tolu anggota na dob terpilih marhitei sinode resortta GKPS Resort Cililitan sadari on. Pos uhur nami, ketika kita berani menginvestasikan banyak hubani Tuhan Naibata marhitei pelayanan, yakin dan percaya do homa hita Tuhan menginvestasikan juga banyak tentang berkat-berkat, katakan pangarusion ronsi gogoh na humbani Tuhan i tongah-tongah ni keluarga, tongah-tongah ni parhorjaan, age i tongah-tongah ni lingkunganta bei. Jadi hatahon hanami, terima kasih ma banta ganup, terlebih ma hubani full timer ijon pendeta, dong tolu halak age penginjil, dob boi hita bekerja sama ibagas na dear, sehingga terjadi periodisasi on homa ibagas harosuh ni Tuhan, janah boi marsangap Tuhan marhitei horja sadari on. Ai ma hata humbani nami, Tuhan ma mangkasomani hita on haganupan. Sonai ma, terima kasih. Iya, humbani nami pengumuman na man, na parlobei patar hita pelantikan i tempat on. Jam 9 hita pelantikan, domma koordinasi pakon pimpinan majelis jemaat i kuria on. Janah mungkin SK ni secara simbolis mungkin terpisah do ibere lang bani ari patar. Tapi secara file mungkin ikirim sidea do holi via WA hubani nami. Tapi secara fisik, tertulis menyusul. Ai ma na dihut do homa age perutusan Sinode Bolon, patar jongjong riap pakon hanami bani panorang ai, bani Sinode Bolon holi ijai hanya sekedar untuk memperkenalkan na man. Jadi utusan pimpinan pusat ma na malantik sidea, patar riap pakon perutusan Sinode Bolon. Ai ma na parlobei, na paduahon, alani domma panorangta jam 4. Iya, buai. Iya, bani ka penginjil. Boi ma tutup hita, ate adong na sihol padaskon nasiam. Iya. Untuk serah terima huahap, boi ma holi koordinasi alani, lang adong pala aha, serah terima ni holi, boi hita berkomunikasi kembali. Iya, endoskon nami ma hubani inang penginjilta untuk penutup, bani tonggo panutup, doding pakon tonggo panutup ibobahon utusan pimpinan pusat. Oke. Ya. Maaf. Maaf, tabi, tabi. Ya. Dear ujungi hita ma partumpuanta sinode resortta sadari on, mandoding hita Diatei tupa ma Bamu Ham Naibata mambaen tupa humpulan nami on. Diatei tupa ma Bamu Ham Naibata, mambaen tupa humpulan nami on. Igomgom Ham do horja nami on torsa. Gok malas uhur do hanai ijon. Ibere Ham do dame na tarsulur, sanggah manranggi horja haganup. Nuan hanami marmalas uhur, mardingat haganup pambahenanmu. Paunduk hita uhurta, martonggo hita. Gok hanami bagas tarima kasih Tuhan, bani panramotkononmu, pangkasomanionmu, ibagas sadari on boi do mardalan Sinode Resort GKPS Resort Cililitan. laporan kerja ronsi rencana kerja ronsi periodisasi. Haganupan in Tuhan, iahapkon hanami parhitean do ibaen Ham hanami na hadir on. Tapi anggo na manotapkon, anggo na mambere kekuatan ronsi haputusan iamengkon hanami ojur ni Tonduy do ai. Halani ai Bapa, idop holong, idop ma uhurMu, ramotkon Ham, pasu-pasu Ham kepengurusan na dob terpilih, anggota Sinode Bolon, pengurus resort periode 2020-2025, GKPS Resort Cililitan on. Ibagas na martarima kasih homa hanami Tuhan, ibere Ham do bannami keamanan, sehat jorgit do hanami das bani panorang on, anjaha iarapkon hanami untuk pardalanan ni horja nami berikutni na tongkin nari, mulak hanami hu rumah nami be pajumpah pakon keluarga, janah patar ilanjutkon bani pelantikan pengurus resort periode 2020-2025, ibagas Kristus Jesus Ham totap na manramotkon. Ase bani haganup horja na dob irencanahon in, boi mardalan ibagas na dear. O Bapa di sorga, ididah ibotoh Ham do hajongjongan nami be i lobeiMu sebagai juak-juakMu. Na halani ai tongah-tongah ni resort GKPS Cililitan on, atap sebagai aha pe tugas ronsi tanggung jawab nami na dob iampeihon Ham, marpangarapan na manggoluh hanami hu Bamu. Ham ma manramotkon, Ham ma masu-masu. Ase ihorjahon hanami ai dengan prinsip biar mangidah Ham. Marhiteihon ni ai jumpah hanami gogoh, jumpah hanami malas ni uhur, tarlobih pasu-pasu, tongah-tongah ni keluarga, tongah-tongah ni pelayanan, tarlobih ma i tongah-tongah ni parhorjaan nami be. Laho mardomu sirang tongkin hanami, mulak hu inganan nami be, sada pangarapan nami. Kendaraan na ipake, pardalanan, ronsi sampe das hanami hu tujuan, Ham ma na manramotkon, ase haganup in boi mardalan domu hubani harosuh ni uhurMu, janah bahen hasangapan bani goranMu. Bani na sihol mangindo pe hanami, bani tonggo na iajarhon Ham, pasaut Ham harosuh ni uhurMu. Marhitei AnakMu Jesus Kristus, jalo Ham hanami riap pakon tonggo on. Amen. Riap hita mangkatahon tonggo na niajarhon ni Tuhan Jesus. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na pansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma rosuh ni uhurMu i nagori tongon songon nagori atas. Bere Ham bannami sadari on hagogoon ari-ari, sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham parlajouan, paluah Ham hanami bani pangago. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Idop ni uhur ni Tuhan Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma na mangkasomani hita on haganupan. Amen. Ya, Tuhan berkati. Shalom. Lah, kan kurang. Sehat. Nanti ke rumah kapan-kapan. Di jantung. Belum. Ih, ija do rumahku. Ih, lang ibu rep, kita juga mana? Kurang-kurang. Ini masih itu. Ini punya siapa nih? Anggo hanami nan Resort Bekasi, 2 hari, 3 hari sebelum ni domma main do, domma ke dong parlihan ni PHMJ kan. Hanami pe kan domma sonai. Tapi lang belum eksekusi terakhir minimum. Lang. Di hanami, istilah ni pandita, domma dong hinan ni girah ai, goran-goran ai. Tapi? Jadi, ton mana sekelompok, biarkan saja mengalir. Alani songon urusan ai. Anu hinan ni na sahali. Iya, gagal. Bani rapat nami majelis, aha, sermon terakhir, luar diskon ma ise ma tolong kami. Iya, ma tong naik. Nah, adong na manjawab na lain ai. Roh ma ia. Au siap. Wakil ketua. Sekretaris, bendahara ise. Lang adong. Siap. On dassa. Wakil ketua itu tujuan. Tetap dia kan. Iya. Kan ini kan. Nah. Anu, mengikut kita. Anggo boi hinan nokkan ai pengurus resort lo. Baru urusan saya boleh, baru pasti. Selaku hinan do wakil ketua.